Dios un dia mas. Despues ku ta henter siman nos tabata huntu ku otro, no ta bèrdat? Pero awe ta Sabat Santu di Señor. I nos ta bai kanta e promé kantika ku ta bisa, Rekordá e Sabat pa Dios bendishoná. 388. 388. Aló? Recorda e Sabat pa Dios bendiciona I antes di tur dia Miho den tur siman. Descanso goso divino Den dje nos a haña. Su santu lus a bria Rònt tera i laman. Bon bini, o bini, o Sabat bendishoná. Bon bini, o bini, o Sabat di Señor. Guarda e Sabat santu i alabá Señor. Ku a bisa su disipel, Kamna manera mi. I si nos sigui ketu, nos Salbador awor le duna nos di bebe aya dje fuente dushi. Bon bini, o bini, o Sabat bendishoná. Bon bini, o bini, o Sabat di Señor. Dia tur sagrado, su oranan precioso, nos lo pasa cantando canticanan di Hesus. O Salbador divino, ki bon bo ta pa nos! Bo promesa precioso ta yena nos cu luz. Bon bini, o bini, o Sabat bendiciona. Bon bini, o bini, o Sabat di Señor. Nos ta sigui ku e maravia di tur. Ta un maravia ku abo ta aki awe meinta i ami tambe. Anto e maravia ku Dios stima abo i e stima ami. Kantika shete sinku. Maravia te bahada di solo. Dios ta stima abo i ami? Ta p'esei nos ta bai sigui kanta kantika shen. Grandi ta bo fieldat. Dios su fieldat ta grandi pa bo i pa mi. Number shen. Grandi ta bo fieldat, o Dios mi Tata, no tin niun sombra di bira ku bo. Bo kompashon no ta kambia ni faya, bo tabata i semper lo keda. Grandi ta bo fieldat. Grandi ta bo fieldat. Grandi ta bo fieldat. Grandi ta bo fieldat. Kada mainta kon grandi bo amor. Tur loke mi mester bo man ta proveé. Grandi ta bo fieldat, Señor, pa mi. Zomer i winter i temp'i kosecha, solo i luna i streanan tur, úniko naturalesa pa bisa. Grandi ta bo fieldat, Tata di amor. Grandi ta bo fieldat, grandi ta bo fieldat, kada mainta kon grandi bo amor. Tur loke mi mester bo man ta proveé. Grandi ta bo fieldat, Señor, pa mi. Pordon i pas ku lo dura pa semper. Ku bo presensia nos tur ta guia. Forsa pa awe i mañan tur speransa. Bo bendishon semper pa nos tur ta. Grandi ta bo fieldat. Grandi ta bo fieldat, grandi ta bo fieldat, kada mainta kon grandi bo amor. Tur loke mi mester bo man ta proveé. Grandi ta bo fieldat, Señor, pa mi. Nos lo kanta na e momento aki 4, 6, 9. I momento ku nos kanta e kantika aki, drei wak esun band'i bo. Oh, ki komunion, oh, ki bendishon, tin den brasa di nos Salbador. Amen. Oh, ki komunion, oh, ki bendishon, tin den brasa di mi Salbador. tin un brasa mas dushi ku nos por ta den, ku ta brasa di nos Salbador. Pa nos por kontinuá awe mahinta i habri nos Sabat Skol, nos lo kanta kantika tres, seis, nuebe. Ora mi duna e señal, nos tur ta lanta huntu pa kanta e kantika aki. Tres, seis, nuebe. Planta tur mahinta, tur bo bon simia. Laga nos lanta para por fabor. Planta tur mainta, tur bo bon simia, planta e bèrdatnan pa bo haña nan. Ora di kosecha lo bo ta kontentu, pa nos tur bai huntu den eternidat. Trese frutanan, trese frutanan, pa nos tur bai huntu den eternidat. Trese frutanan, trese frutanan, pa nos tur bai huntu den eternidat. Planta den sekura, planta den yobida, ai no tene miedu pa e bestianan. Tempu di kosecha lo bo haña fruta, pa nos tur bai huntu den eternidat. Trese frutanan, trese frutanan, pa nos tur bai huntu den eternidat. Trese frutanan, trese frutanan, pa nos tur bai huntu den eternidat. Sali bai ku yanto, sembra p'e Maestro, no spanta pa bientu ni pa invierno. Ora ku kosecha i trabou a kaba, lo nos ta kontentu den eternidat. Trese frutanan, trese frutanan, pa nos tur bai huntu den eternidat. Trese frutanan, trese frutanan, pa nos tur bai huntu den eternidat. Danki di a partisipá awe mahinta. Duna un bon dia y un feliz Sabat na cada un di nos presente. No, iglesia. Let me translate. I would like to extend a warm welcome, a happy Sabbath to each and everyone present. Okay, that's better. Rumannan, awor ta mas mihó. Bon bini. Kon nos a pasa durante siman ku nos por yega na kas di Señor pa nos sinti nos relahá di tur problema, di tur trabou. Un bia mas bon bini. Okay, I hope we had a good week. We did had a wonderful time, and then I'm happy to welcome you in the house of the Lord. Es momento ku nos ta ban den nos lektura bíbliko, nos ta rudia ku palabra di orashon. At this moment, we will go into our scripture reading and follow up, we will go into prayer. Our scripture reading. Nos ta nos den Deuteronomio 7, 9. Deuteronomy 7, 7, 9. verse 9. You can Yeah, that- follow it in your Bible. Brethren, let us please stand. E ta bisa, P'esei sabi ku Señor bo Dios, E ta Dios, E ta fiel, kende ta warda su aliansa i su miserikòrdia pa ku esnan ku ta stim'é i ta warda su mandamentunan te na e di mil generashon. Amèn. Laga nos hinka rudia pa un palabra di orashon. Let us please kneel for a word of prayer. Nos ta resa. Nos Tata ku ta na sielu, bo nòmber sea santifiká. Señor Dios, Tata di amor, Señor amá bo, danki, Tata, kon bo a lanta nos for di nos kama. Danki tambe, Tata, ku bo a trese nos akinan sano i salvo. Yuda esnan ku ta na kaminda tambe, Tata, pa nan tambe por yega sano i salvo i tuma parti den bo programa. Tata, mi ta pidi bo tambe, esnan ku ta malu, pasa man korektivo rònt di nan i sana nan, Señor Dios. Segun abo su boluntat, pa otro bia nan tambe por tei, Tata. Tata mi ta pidi bo tambe bendiciona e programa cu tin awor aki tambe Sabat School tambe Tata keda cu nos awor aki nos ta pidi den dushi nomber di Cristo nos Señor Jesus Amen. Amen. Awe meinta nos titulo ta di awe meinta den inversion ta negosha cu puito y cu palonan di fruta. Okay, our topic for this morning is about investment and it, it's talking about with Negoshá ku puitu. Okay, dealing with the little chicken, how you call them? The little chickens Anto ku palunan di fruta. and trees of fruits. Okay. Pero mi ta bai splika kiko ta nifiká invershon anto kon nos por bira un parti ku sosio ku Dios. Okay, but first I will explain about investment and how we can become partner with God. E ta bisa invershon ta pa bo pone un suma di plaka, sea luna òf den siman òf tur dia un banda. Okay, investment is to put aside a sum of money. You can put it daily, you can put it weekly or monthly. Ta nesesario pa otronan konosé e mishon di salbashon. It is very important for others to understand the mission of salvation. E sèn ta nesesario pa yuda organisá programanan pa avansá evangelismo. And this money is very important so we can use it to bring forth the gospel Tin and have programs to carry for the gospel. Ok. Tin diferente variashon di proyektonan. We can have all type of projects. Invershon personal. You can have your personal project. Ku bo por purba. You can try by your own. Bo por spar pa kosnan di nesesario. You can also save for necessary things. Òf duna servisio na personanan. But you also can give your service to someone else. E ta splika nos ku no ta nos ku ta miembro so por partisipá. It tells us not only members can participate in investment. I e no ta mará na edat. And it is not tied to ages. No tin èksküs pa no tin un proyekto pa invertí. We have no excuse this morning for not having a project to invest. Sabi di no konfia den bo mes forsa. Know that you should not trust in your own strength. Pone bo konfiansa den Señor. But put your trust in the Lord. Pa bo tin sufisiensia propio. So you can have proper sustain. Traha riba un relashon fuerte pa konfia Dios. Let us build on a strong relationship to trust in God. Ora bo tin un pakto den e proyekto kuné, resa tur dia i bo fe lo krese. When you have a pact with God on a certain project, pray daily and your faith will increase. No ku bo fe so ta krese, rumannan, Not bo ta mira milagernan sosodé. Not only your faith will increase, but you will see miracles happening. Pasobra invershon no ta djis un ofrenda, e ta un milager. Because investment is not only an offering or a miracle. Bo ta duna Dios e ganashi. Because you also give away to God the profit. E ta duna fondo pa su mishon a traves di bo proyekto. And in this way, the mission gets funds so the mission can continue through these projects. E ta multipliká bo invershon kada bes mas i mas. And God will multiply your investment Por even ku more. Algu grandi. Let us try the Lord and something big will happen. Ekspektivamente lo bo lo bo ta spera semper e lo obra. Pa Dios tur kos ta posibel. Okay, you will always hope because you know that for God everything is possible. E por habri bentananan i krea oportunidatnan segun loke bo ta spera. God can open windows and create opportunities as you wish for. Invershon ta e oportunidat pa pone bo fe den akshon. Through investment, you can put your faith into action. Aki ratu mi ta duna un testimonio kon nos ta pone nos fe den akshon. Later on, the sister will give a testimony how you can put your faith into action. Ninga bo mes. Deny yourself Di kosnan ku bo ke i ku bo no tin mester di dje. of pleasures that you have, of things that you do not necessarily E ta need. duna un ehèmpel, komementu, bistimentu, So- bebementu, kome kos ku no ta saludabel. It can be food, it can be all type of clothing, of things that are not healthy, stuff that you don't really need. Kòrda, kòrda ku nos kurpa ta tèmpel di Spiritu Let us Santu. remember that our body is the temple of the Holy Spirit. Traha plan, Make plans. esaki ta, esaki ta e promé lugá. The first place is start with making Skohe plans. un proyekto. Choose a project. Traha duru pa asina bo tin éksito i mira e bendishonnan di Dios. Work diligently hard so you can have success and you can see the blessings of God. Purba, lo bo keda asombrá di mira kon e ta obra. Try God and you will be astonished to see how He will work. Mi ta disi no un ehèmpel. She will give just a short Mama example. mei ku un tempu ku mi ta bai iglesia na Buena Vista. When she was going to the Buena Vista Ora church ta temporada di investment. during the time of investment, Djarason nos tin investment sabat mainta, pero djarason anochi. on Wednesday night, Rumannan ta bini ku mespel, makaprein, Okay. mango, enzovoort. The- Testimonionan ta wòrdu. On Wednesday night, the brethren used to bring all kind of fruit like mispel, macaprine, I don't know how to translate that, but they will bring their fruits and they will give testimonies Esei ta lokual nan ku nan a invertí of pa all they have Señor. invested for the Lord. Rumannan, laga nos revisá nos mes. Let us check ourselves. Nos ta bibando den último tempunan. We know we are living in the last days. Nos sa nos krekechénan, We know all our issues. nos sa nos deseonan pa nos yunan. We know the Nos heartfelt nietonan. desires that we have for our children, our grandchildren. E kos di mas dushi ta puntra Señor kiko bo ke pa bo invertí na dje. But the best thing is to ask the Lord what He would like you to invest in. Mi ta bai konta un historia di un hermana ku a muri tres aña pasá. I will share a story about a sister who passed away 3 years ago. E tabata un misionero. She was a missionary. E tabata tin un, un boerderij. She had like a farm. E tabata tin su kriamentu di puyito ku galiña. So she had her chickens, the little chickens, how you call Anto, them. e tabatin un parti ku el a apartá ku e tabata planta. So she set aside a part where she was doing the farming. Segun Planting. e ta, segun ku e ta kultivá su puyitonan, While she was doing her business with the chicken, anto e ta etc., pone dos di mihó, dos di e mihó puyitonan pa Señor. she was putting aside two of her best for the Lord. Anto ora ku e tabata piki su frutanan, And when she was counting her fruits, bringing in her fruits, e ta pone esnan parti mas mihó pa she Señor. was putting the best of her fruits for the Lord. Pero Señor tin mil manera di obra den hende, mi rumannan. But God has thousands of ways to work on our E behalf. señora aki no por konta. She couldn't count, E señora tin tekstonan di Beibel ku e ta bisa for di su kabes. but she had verse of the Bible which she used to say by heart, memorize. Kantikanan di himnario ku sa for di su kabes. Church hymnals that she used to sing by heart. Segun ku e puyitonan tabata krese, As these little chickens they were growing, e tabata apartá su puyitonan. she was putting aside. Yes, no worry. I didn't know the names. So. E tabata apartá, She was putting aside e tabata apartá e puyitonan. these chicks Anto e ta bende esnan mas mihó. and she was selling the ones, the best good looking ones. E palu di frutanan tambe ta asina mesun And kos. also the same with the trees of fruit. Historia ta konta nos ku ora bo mira e plantashon di e palu di frutanan. And history was saying that when you see the plantation of the fruit mas trees, bunita. fruits, there was so much nicer Ku e palunan ku a ku e no a a than those that she did not dedicate to the Lord. Anto e puyitonan, Also with the chicks, segun nan ta bira grandi, as they were growing, mas bende e tabata haña pa. she had a lot more sale Dor on di them. ku e tabatin problema pa konta, As she had problem with counting, e tabata duna un hende e envelòp ku tur e sènnan she was giving to someone all her save the money that she earned p'e hiba iglesia. so they can she can bring it to the church. Asina tabata bida di e ruman aki So she used to spend her day. ku Dios a bendishon'é. That God bless her richly. Richly. Mi ta bai konta mi rumannan un parti kon nos ta ehersé fe. Okay, I will tell you in short how we can exercise our faith. E ta un tiki gevoelig, pero mi ta mi ta It's a little purba na bit delicate, papia. But I will. Promé di yanüari 88, mi ta biba na Hulanda. On the 1st of January 88, I was living in Holland. Laga mi kuminsá asina aki. 86, mi a biba na Hulanda, m'a kana kasi 2 aña ku nos Adventistanan. Okay, 86, I was living in the Netherlands and I was spending time with the Anto, Adventists. mi mama tabata malu, m'a disidí di bin Kòrsou pa mi boutisá. Okay, my mother was ill and I decided to come to Curacao so I could get baptized. Rumannan, promé di yanüari 88, m'a boutisá. On the 1st of January 88, I was baptized. Hopi kontentu, I was rumannan. very happy, of course. Hende di Hesus. Nos pensa kon sentimentu. I was telling everybody about Jesus. You know how it is when you're newly baptized. Warda un ratu. Mi sorpresa di mas grandi tabata despues di 2 siman, To my surprise, after 2 weeks, mi mama a fayesé. My mother passed away. M'a bisa, Señor, mi no a pidi bo e kos ei. So I was telling the Lord, "I didn't ask you for this. M'a pidi bo mustra mi kiko bo tin I told you to show me what you have, pa mi. To show you what you have in store for me." Esei tabata loke ku tabata tin pa mi anto. Yeah, what were your plans for me? Yes. Anto, loke tabata pasa, nos tin un grupo, ku nos a huur un buurthuis, nos tabata tene un kampaña. So we rented a buurtcentrum. Buurthuis. Buurtcentrum. Aha. A centrum, community center. That's the word. So we can keep a crusade. Yes. Vários ruman a aserká mi, So various brethren approached me. Mi no tabata mi mes, rumannan. So at that time I was not feeling myself. I Mi was. di ku nan, no hinka mi den nada, paso mi no ke tin nada, mi ta rabiá ku Dios. So I was telling them, "Do not include me in any part of the program because I'm angry with the Lord." Rumannan, Brethren, mi hòmber tabatin 13 aña. My son was 13 years old. Tin un hende por pone Kolosensenan 3:23 pa mi? As the sister asked, Colossians, but yeah, in English. Kolosensenan Chapter 3, 3:23. verse 23. Chapter 3, verse 23. Okay. E ta bisa tur loke boso hasi, hasi boso trabou di kurason komo pa Señor i no pa hende. Hasi pa Señor i no pa hende. Mi hòmber a bisa mi e kos tres bia. And my son told me this verse three times. Siman ku nos tin orashon pa kampaña, a bai bati invitashon. So on the weeks that we were preparing for praying for the crusade, we went to share priority Invitado na. Invitations. M'a bai riba markt, Okay, continue. Anto m'a parti mi invitashon, m'a haña kuater hende pa bin kampaña, nan no tin vervoer. Okay, she also went ahead to share this invitation and she gave it to four person, but they had no transportation to come. Sin pensa dos bia mi di ku nan mi ta bin buska bosnan tur e 2 simannan. Okay, she didn't even think about it, but and she just decided that she will go and pick them up to carry them to the crusade all these 2 weeks. Rumannan, durante e 2 simannan, During those 2 weeks, 4 dia promé ku kampaña kaba, 4 days before the crusade would be finished, mi outo ta riba empty. So my car was on empty, so I had no gas. Mi no ta hende ku ta gusta pidi kos fásil. And I'm not the type of person who would go and ask someone for a favor. M'a drenta den mi outo, m'a baha mi kabes, mi di Señor, abo sea e gasolin, paso mi no tin di pone gasolin. So I went into my car and I prayed to the Lord. I said, "Lord, you be the gas because I do not have money for the gas." Mi ora ta bai laga mi. Okay. Rumannan, kampaña a kaba, m'a bai ku kuater hendenan riba empty, te ora kampaña a kaba. Okay, the Lord. So the I went those 4 days with the car picking them up to the crusade on a empty. Oh, brother, ta na misa, un ruman ta pidi, aki na Kòrsou, brother, por hiba mi Jandoret. There's a brother in the church asking if somebody can carry him to Jandoret. E di ku ruman, mi no tin gasolin. He said, "I don't have gas." Mi di ku brother purba Dios, paso m'a kore kuater dia riba empty bai kampaña. So I told the brother, "Try the Lord," because I was going 4 days on the empty to the crusade. Ruman, esei ta ora nos ta konfia i nos tin fe den That is when we are Jesus. Trusting and we have faith in Jesus Christ. Pone nos fe den Jesus. Aña pasá nos a tin un serada di kampaña. Put our di, faith in the Lord. Di investment. Last year we had at the close of the investment, Nos tin hopi ruman ku a duna testimonio. We had many brethren who gave their testimonies. Sintá aki ta puntra mi un par di siman pasá ki dia tin test investment. The sister was asking, "When do we have investment?" Mi ruman laga bo botin keda bira gordo na sèptèmber nos ta bai duna mas testimonio. Okay, just hold on to onto your funds. In September, we will give all these testimonies and we will have Ruman, laga the nos moment to purba share. Dios. Let us try the Lord. Paso Trust Dios in the ta Lord. bon. Because the God is indeed good. Promé ku mi ora kaba, Before we close the program, mi ta bai kanta un kantika the sister will sing a song. Dikon mi a skohe pa sigui Jesus. Why she chose to serve, to follow Jesus. I will serve thee because I love thee. You have given life to me. I was nothing before you found me. You have given life to me. Heart edge, broken pieces, ruined life, or while you die on Calvary, your touch was what I longed for. You have given life to me. Mi stima bo, mi ke sirbi bo, Cristo Jesus, mi Salbador, sin balor i sin speransa, bo a enkontrá ku mi. Yena, yena mi bida, ku bo amor i bo poder, oh Cristo, toka, Señor, mi alma, ku bo grasia i bondat. Bo a yama mi, bo a forma mi, tuma Dios mi boluntat, i yena mi ku bo spiritu, p'e plama mi Señor. Yena, yena mi bida, ku bo amor i bo poder, oh Cristo, toka, Señor, mi alma, ku bo grasia i bondat. Toka, Señor, mi alma, ku bo amor i bo poder, oh Cristo, yena, yena mi alma. Ku bo grasia i bondat. Ruman, laga nos purba Señor. Brethren, let us try the Lord. Anto nos por konta ki grandi Dios ta. And we can count how many great things the Lord Laga has nos done. lanta para ku nos ta bai nos les di At this Sabbat. moment, let us please stand and we will go into our lesson study. Nos amado Tata Selestial, nos dushi Jesus, ku gratitut den nos kurason, nos yama bo danki. Danki pa danki pa e programa i danki pa e palabranan ku ta nos fuerte. Nos ta bai den les, laga Spiritu Santu guia nos, ku nos por kompartí ku otro loke ku nos a studia durante siman, mi ta pidi den nòmber di Jesus. Amèn. man di tur esnan ku a studia lès. Awor ta kuantu hende nos ta kere tin mas o ménos den iglesia? Kuantu hende mas o ménos tin den iglesia? Nos ta laga nos pone un un kantidat. Kuantu nos ta kere tin? Ochenta? Òf shen? Pero ya, pa e kantidat hendenan ku tin tòg mi ta haña ku ta masha tiki hende mes a hisa man ku nan a studia. Awor ta kon nos lo kompartí? Nos ke bai shelu, rumannan? Nos tur ta bisa sí, tòg? Pero awor dikon nos no ta studia pa nos bai shelu? Ku nos no studia nos no bai shelu. Bèrdat òf dròm? Bon, oke. Laga nos ban kuminsá ku e lès. E lès ta papia di lealtat na Dios i su Palabra. Ok, ora mi ta lesa e teksto di memoria. 12? 12 mi ta to? Abli? Ah, ya, ok, ke men di mi ta robes e ora di druk. Na dia sabra mi ta, e parti dia sabra. Ya no ta nada, pero e ta bisa, Bis'é un hende pa mi na esun ku tin e mihó ku mi. E eventonan final di tera. Ok, ok, nos ta sigui ora ei. E tekst di memoria, ke ta bisa? Ok, kumpra e bèrdat i sabiduria. Siñansa i kompreshon. No bende nan pa nada di mundu. Proverbio 23, 23. Anto, oke, si mi kere un, dikon no bende e bèrdat, ruman? Kiko ta bèrdat? Di kiko ta bèrdat? Awor, hopi bia bo ta tende ta bisa, mi bèrdat, bo bèrdat, su bèrdat. Awor, kiko ta bèrdat awor? E palabra di Dios ta e bèrdat. Santifiká nan den bo bèrdat, e palabra di Dios ta bèrdat. Ok, djasabra e ora ei ta tin nos ta mira un historia akinan. E ta papia di suponé ku bo tabatin un yu muhé adolesente koriendo pa bai kas for di universidat pa fakansi di zomer. Miéntras bo ta warda pa e yega, Bo ta chèk informenan di wer ansiosamente. Bo ta bira preokupá segun ku e wer ta deteriorá rápidamente. Nubianan di tormenta ta aparesé den lehania na horizonte. Bientu ta supla duru. E shelunan ta habri i awaseru ta basha bin abou. Palunan ta kai. Pronto e kaminda prinsipal pa kas ta intransitabel. E ora ei bo ta tende un di bo bisiñanan ku ta ku ta posibel pa pasa pa pasa atraves di un kaminda sekundario. Outonan por nabegá rònt di algun rama di palu ku a kai. Aunke komunikashon ta difísil, bo ta kapas pa manda un mensahe di teksto pa bo yu. Detayando kuidadosamente kon e por yega kas sigur, mas ku kualke otro kos. Mas ku kualke otro kos, Hesus ta guia nos atraves di e tormentanan di bida i hiba nos kas. Ellen White ta skirbi, Un tormenta ta biniendo, implakabel den su furia. E pregunta ta bin awor, nos ta prepará pa e pa top'é? Pregunta, nos ta prepará pa top'é? Awor, manera bo a mira awor te ta ta un par di mas bai laira ku nan ta studia. Awor ta eseinan solo ta ta prepará pa top'é orento. Bèrdat rumannan? Oke, e ta sigui papia. Ku e propósito di Kristu su bida, morto, resurekshon i ministerio den e santuario den shelu ta pa guia, sigurá ku nos ta yega kas. Nos ta kere esei, rumannan? Nos ta kere esei? Ei, un par e menso a tende. Ok, bon. E mensa e mensahenan profétiko di Daniel i Revelashon ta instrukshonnan divino spesialmente pa un pueblo di di tempu di fin. Pa yuda nos atraves di e tormentanan di bida, pa asina un dia nos por sinti e brasa kaluroso di un Salbador amoroso ku hopi tempu kaba nos ta spera. E ora ei, mi ta sigui pa e parti di djadumingu. Antes ta papia kinan bèrdat manera nos a bisa awor ei, lealtat na Dios i Su Palabra. Awor, e palabra lealtat ta un palabra grandi. Kiko e palabra ei ta nifiká, rumannan? Kiko e palabra ei ta bisa nos? Kiko ta lealtat? Papia ku mi, rumannan, kiko ta lealtat? Wende? Korekto. Ok. Awor, nos por ta leal na Dios so? Ok. Esei ta bèrdat. Mi mende, si nos no ta leal ku hende, nos no por ta leal ku Dios. So kòrda bon, Dios nos ta mir'El. Pero e hende si ku nos ta mira, ku nos por fula, ku nos por brasa, si nos no ta leal ku e hende ei, nos ta gaña nos mes ku nos tin lealtat na Dios. Amen? Awor, e ta bisa nos, e ta duna nos algun tèst pa lesa, Proverbionan 23, 23, nos a lesa na prinsipio kaba, Juan 8, 32 i Juan 17, 17. Kua liña komun ta kore atraves di e versíkulonan aki? Pero pa nos sa, nos tin ku lesa nan sí. Amèn. Esei ta Juan ocho, 32. Awor, kua liña komun ta kore atraves di e versíkulonan aki? E bèrdat. Amèn. Anto ora. Su palabra ta bèrdat. Awor, e ta sigui bisa kinan, mi ta lesa, A lo largo di siglonan e gran konflikto tabata un bataya entre bèrdat i eror. Satanas ta un gañadó i tata di mentira, di akuerdo ku San Juan ocho 44. Hesus ta e outor di tur bèrdat. El a deklará, Ami ta e kaminda, bèrdat i bida. Anto ta sigui bisa, Nos ta haña e bèrdat ku ta hasi nos liber for di e engañonan di ken? Di Satanas. Den e Palabra di Dios, Beibel ta desenmaskará e strategia di Satanas i ta revelá e plannan di Dios. Skritura ta un lampi pa nos spia. Di akuerdo ku Salmo 119, 105, E salmista ta deklará, Habrimentu di bo palabranan ta iluminá. E ta duna komprendementu na na e simpelnan. Salmo 119, 130. Despues e ta añadí, Bo palabra den su totalidat ta bèrdat. Salmo 119, 160. Awor, e pregunta ta, Nos ta bende bèrdat? Anto si ta asina, kon ki ta e motibu ku nos ta bende e bèrdat? Nos ta kòrda historia di Esau ta unu, pero ami ke bai na e historia di Ponsio Pilato. Nos por a mira den Beibel hendenan ku a bende bèrdat? No nos ta esei rumannan. San Juan. Ban ku mi den San Juan 18. San Juan 18, nos ta lesa 37 i 38. E ta bisa na 37, P'esei Pilato a puntr'é, Abo ta rei anto? Hesus a kontestá, Bo ta bisa ku mi ta rei. Pa esaki mi a nase i pa esaki mi a bin den mundu. Pa duna testimonio di e kiko? Pa duna testimonio di e bèrdat. Anto ke ta sigui bisa, rumannan? Tur esnan ku ta di bèrdat ta tende mi bos. Amèn. Father. Korekto. Amen. Esei nos a bisa, toch? Sí. Amsterdam a bòl dje. E ora ei por tin un poko di derecho ora ei. Amen. Esei ta bera, brother. Sí. Anto e ora ei, tende ki Pilato ta puntra no, Kiko ta bèrdat? Un hòmber ku sa, un hòmber ku tin posishon hopi altu ta puntra kiko ta bèrdat. Ke mene os nos ripará bon akinanan ku no importá bo posishon òf ken bo ta, pero ora ku bo no ta den kosnan di Dios, bo no ta komprendé kosnan di Dios, pasobra e kosnan di Dios ta spiritual. Anto si bo no si bo no ta spiritual, bo no por komprendé nan tampoko. Oke, e ora ei. Nos ta mira kinan ora tambe den Pedro, dos Pedro unu diesseis, dos Pedro un diesseis te ku bintiun, e ta duna nos kinan, ta bisa, Ki siguransa e apòstel ta duna nos respekto profesia? Awor rumannan, kiko ta profesia? Bròder Jan bo splika nos, kiko ta profesia? Ki ta profesia? Un persona ku ta wòrdu yamá profeta òf vidente anto e papia di loke ke pasa no ta simplemente inspirá pa Dios e papia di pasa. Amèn. Sí, sí. Sí, pasobra eigenlijk un profesia ta algu ku mester kumpli. Ke mene un profesia no ta un pronóstiko. Ke mene mi por pronostiká un ko. Pero, e ta sosodé. Ablief? No bai su tras, esei ta bèrat. Awor, ma, lo mi ke kore tòg un tiki, lo mi ke kore tòg un tiki lihe, sino. Si no nos no ta yega mas ta leu. Ok, mi ta yega na parti djaluna, e ta papia seyá pa shelu. Seyá pa shelu. Kiko ta ki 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 ken ta seyá pa shelu? Ken ta esnan ku ta seyá pa shelu? Mi ta lesa un tiki anto nos ta nos ta sigui bai den. E ta bisa den e krisis benidero relashoná ku adorashon, e pueblo fiel di Dios lo no sede na preshonnan mundano. Revelashon dieskuater diesdos, Spiritu Santu lo seya nan, Efesio kuater trinta, i lo no promové nan, i lo i no por move nan. Skucha bon, Den e tempunan antiguo, seyo tabata sertifiká e outentisidat di e dokumentunan ofishal. Nan tabata un marka distintivo i individualisá. Ya ku e konflikto final ta sentrá riba adorashon i e outoridat di Dios manera manera revelá den Su Lei, nos lo a spera ku e seyo di Dios lo ta inkorporá den Su Lei, di akuerdo ku la ta bisa nos kompará Isaías ocho dieseis. Oke, awor, un hende puntra mi, Pasobra Dios ta bisa ku Sabat ta e seyo di Dios. Awor, e hende puntra mi, Pero brother, e kos ta pará den Beibel, ta pará skirbí den Beibel. Awor ken por yuda mi pa mi por splika e kos ta? E ta pará den Beibel. Anto mi biaha nos ta para pa loke ta pará skirbí. No, loke Kenneth a puntra ora aki mi ta bai bek na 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 na. Asina mes, brother. Amen. Korekto. Bo ta kere mentira. Si bo no aseptá bèrdat, rumannan, manera Brother Jan ta bisa, bo ta kapas pa kere un mentira. Anto siendo den iglesia mes, a. Exactamente. Amen. Ey! E ta papia di Efesionan kuater trinta? Efesionan kuater trinta. Mi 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 ta lesa e pide, brother. E ta bisa, um, Efesionan trinta, I no hasi Spiritu Santu di Dios tristu, pa medio di kende boso a wòrdu seyá pa e dianan di redenshon. Awor, ken ki ta karakterístika di esnan seyá? Laga mi pone un par. Anto mi bisa, Wet a bin. Pa e hendenan ku ta seyá, karakterístika di e hendenan ku ta seyá. E ta bisa asina aki, Laga tur amargura, furia i rabia, i griteria, i kalumnia wòrdu kitá for di boso, huntu ku tur malisia. Tridiros a bisa, I sea kariñoso ku otro, miserikordioso, pordonando otro, meskos ku Dios den Kristu tambe a pordoná boso. Awor, bo ta mira bo mes den e parti aki? Ken ta mira nan mes den e parti aki? Ablief? Sí, brother. Si nos lesa Ezekiel 20 diesdos, e ta bisa, I mi a duna bo mi sabatnan, pa asina e ta señal entre ami i abo. Esaki ta mas kla ku di dia, brother. Pero ora bo ta ora bo ta kompará e señal ku e seyo? Sabat, korekto. Pero bo ta kompará e señal ku e seyo? Sí. Ok, tambe ta unu, pero e hende ta keda bisa bo, pero e hende ke mira e seyo. Isaías ocho diesseis, mi ta bai lesa. Amen. Pero mi ta bisa e ta e ta e ta e seyo berdad si pasobra nos no por ning'el. Pero mi ta bin. Ocho diesseis bo di brother? Ok, Isaías ocho diesseis ta bisa, Mara e testimonio, ey, bo ta hañ'é zuiver tambe, sea e ley entre mi disipelnan. Awor si e bisa mi sea e lei entre ami i mi disipel, e sabat ta den automaticamente. Amen. Pero mi ke lesa e tòg un par di lès, ya nos tur ta ta mira kiko. Sí, sí herman, papia numa. No tin kondishon pa bo wòrdu seyá. Tin kondishon pa wòrdu seyá. Tin kondishon pa bo wòrdu seyá. Awor, kua ta e kondishonnan ei? E ta bisa solamente esnan ku ta wòrdu soyá por ta ansioso pa e tempu di angustia pa nan drenta den pas ku Señor. Hopi ta skucha e invitashon di mizerikòrdia i nan ta wòrdu probá, pero ta poko ta wòrdu seyá ku e seyo di e Dios bibu. Poko ta humiliá nan nan mes, manera un mucha chikitu, pa nan por heredá e Reino di shelu. Awor ta e tempu pa prepará. E seyo di Dios nunka ta kologá ariba frenta di hòmber o muhénan impuru. Nunka nan ta nunka ta wòrdu kologá den nan frenta di hòmber i muhé ambisioso òf amante di mundu. Nunka e seyo ta wòrdu pone den frenta di hòmber i muhé ku lenganan falsu, kurason engañoso. Tur ku risibí e seyo por haña por tur ku ta risibí e seyo ta wòrdu hañá limpi dilanti Dios komo kandidato pa shelu. Anto ora bo pensa ku e kondishon ku nan ta pone amba bai den Galatio sinku, diesnuebe te bintiun. Ok, bo bo ruman, danki. E ta bisa, Awor e obranan di karni ta evidente na kual nan ta, inmoralidat, impuresa, sensualidat, idolatria, bruheria, hostilidad, bringamentu, yalusei, rabiamentu, pleitamentu, desakuerdo ku doktrina falsu, envidia, envidia, paladiamentu, kosnan asina aki, kualnan mi ta spièrta boso di antemano, meskos ku esnan ku ta praktiká sorto di e kosnan asina no ta heredá e Reino di Dios. Si nos tin e kosnan den nos kurason, nos por bien lubidá pasobra nos no ta haña e seyo di Dios. Amen. Dios Amen. no ta duna e seyo asina asina. Pasobra Awor, ta. tanta Cami splika tòg algu den den e lès mes, kaminda ta papia di, e ta bisa, aki nos tin tres elemento, bisa djaluna, tres elemento di un seyo outéntiko. E ta bisa, e nòmber na ken e seyo ta pertenesé, Señor bo Dios. Dos, su título, Esun ku a traha, e Kreador. Tres, su teritorio, shelu i tera, laman i tur loke tin den nan. Ke men den nan, mi, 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 bo, bo por bisa e, e no ta mira eskibí, pero ku den e palabranan aki sí bo ta bai sa ku e sabat ta e seyo, rumannan. Nos no por ning'é, pasobra ta Hesus ta Kreador. Te ta Kreador. Awor, mi ta duna bo tòg un karakterístika di esnan ku ta seyá. Mi ta bin, laga mi lesa e kòki, mi ta bin pa bo, mi ta bin pa bo, bròder. Sí, e ta bisa den dos Timoteo, dos Timoteo dos diesnuebe. Tende bon ke ta bisa, rumannan. Sinembargo, e fundeshi di Dios ta pará seyá ku e inskripshon akí, Señor konosé esnan ku ta di dje, i laga tur esnan ku ta menshoná nòmber di Señor apstené di maldat. Nos a mira e karakterístika di esnan ku ta seyá. Dos Timoteo dos, dos diesnuebe. Brother. Amen. P'esei lo wak den e señal, seyo i señal ta meskos. Amen. Tantu binti diesdos ku Ezekiel binti binti. Amen. Amen. Danki brother. Sí, rumannan, anteoren, laga mi sigui tòg pasobra enkele e seyo. Aha, sí brother. Sí, ruman. Nos ta warda e sabat, no bèrè? Aha. Konta ku e aktitut, e karakter. Konta ku e karakter di kada un di nos. Pasobra esei, pasobra esei ta determiná ku Dios lo bisa bo, I know you not. Pero mi ta mi ta mi ta bisa bo brother, e e e pregunta ei ta kada un di nos tin ku responde pa nos mes. Esei ta bèrdat. Esei ta bèrdat. Ami por respondé pa nan. Ami por respondé di mi. Anto pasobra enkele bèrdat, si bo mira bèrdat den Sabat ta pará ku santifiká mi Sabatnan. Awor, kiko ta santifikashon, rumannan? Pasobra bèrdat manera bròder bròder ta bisa, e karakter te men di ta riba djasabat so nos ta santifiká. Pasobra ta bisa santifiká mi Sabatnan. Awor, kiko e palabra santifiká ta nifiká? Nos ta wòrdu apartá, apartá. To pèrmití mi bisa esaki aserka. Papiando kante di e seyá pa shelu, e ta bisa e pueblo fiel. Nos mester pone énfasis riba palabra fiel. Den Dios su pueblo, no entre mundu i nos, den Dios su pueblo lo bai tin e pueblo di Dios i e pueblo fiel. Pasobra tin e pueblo genuino, cristian genuino, anto tin e cristiannan profeso. No lo bira riba e zarandeo cu ta bay bin. Anto enan Dios ta bay saca e pueblo fiel pa wòrdu prepara pa drenta cielo. Ken ta e pueblo fiel? Esnan cu ta warda tur e mandamentonan di Dios den spiritu di profecia, den cual e Sabat cu nos ta papia tambe ta bini dilanti. So final di cuenta e cos ta bay ta entre adoracion. Sea bo ta adora Dios indicando cu bo tin e seyo cual ta djasabra, Òf bo ta adorá enemigu ku tin e marka ku ta djadumingu. Si, e ta bon bèrdat, bròder. Pasobra èkele, laga nos bisa, e waramentu di djasabra no ta eksterior e ta. Ke mei ta ora ku e Spiritu Santu seya bo, esei ta e parti interior. Anto e ora ei bo por kumpli ku tur lokual ku ta wòrdu eksigí di bo. Mi ta kere nos mester por komprondé si Ku akinan e ta papia di seyonan final di akontesimientonan. Amen. Pasobra tin hopi personanan protestant den historia ku no tabata warda niun sabat, pero nan tambe ta wòrdu salbá. Amen. Amen. Loke ta pasa, hermana White ta bisa ku na final di historia Esaki lo bai bira e tèst. Kla, nos ku ta biba na final di historia. E, e, e protestantnan no ta tin muchu konosementu di e Sabat. Pero tòg Dios ta wak nan karakterístika. Amen, amen. I finalmente nan tambe ta salbo asina. Amen, amen. Rumannan, mi tin ku sera. Mi tin ku sera. Anto mi ke bisa rumannan, sigui studia lèsnan, pasobra alma bira tiki ma bai laira, anto ta nos tur ke bai salbá, tòg? Awor tende aki, mi último palabra ta, sea fiel na Dios, rumannan. Dikon? Dikon sea fiel? Ey, ata palabra. Pasobra ta Dios tin e ultimo palabra. Ni maske cuantu crisis, cuantu conflicto nos por pasa den, keda corda esey cu Dios tin e ultimo palabra. Cu Dios bendiciona nos tur di un manera special riba e mainta aki. Danki esnan cu a participa. Asina rumannan nos a yega na final di nos Sabbatschool, laga nos pasa pa nos anuncionan. Anto rumannan corda practica e fe. Amen. Nos tur ta comprende. Ok, ta bon. Arlene? Si, Dushi. Ok. Let us remember our evangelistic meeting. Laga nos kòrda nos reunionnan evangelístiko, rumannan. Let us come out with joy and. Laga nos sali ku ánimo pa nos bin, pa nos partisipá. Amen. Let us remember our Sabbath school book, the lesson book, we have to pay for it. Ok, laga nos kòrda tambe ku nos tin ku paga pa nos lèsnan di Sabbath school, rumannan. Put the. money in the envelope and we will put it in the offering bag. Manera ta when it kustumber, por fabor pone e sèn den envelòp, bo ta pone gewoon buki di lès, asina ku nos por paga nos buki di lèsnan. Tambe di di kua kuartal e ta, pasobra tin hende tin atrasá, dus pone duidelijk, ya nos por registrá esaki, ruman. Ok, we have um congreso disipel creativo. Ok, nos tin un programa di e congre ah, na e sete den papiamento, congreso disipel creativo, creative discipleship. The 23rd to 25 of August. Pa 23 pa 25 di augustus. Aruba. In Aruba. And the deadline is 30 of June we have to sign in. Si bo ke partisipá bo tin ku registrá te ku 30 di yüni. Ok. Bo ta otro siman. Ok, m'a komprondé ku bo tin ku paga mitar pa ku e deadline. Ok. Let us remember those who are on the list for prayer. Laga nos kòrda tambe tur esnan ku ta riba nos lista di orashon. And pray for them. Laga nos por hasi orashon pa tur nos rumannan ku ta malu. And our sister Guerta Lendor. I nos ruman Guerta Lendon. Will be leaving, going away. Lo ta saliendo for di Kòrsou. Yes, let us remember her in prayer. Laga nos kòrda e ruman aki den nos orashon ku ta bai sali for di Kòrsou. We can check the app of the church for further announcement we Ok. have during Laga the nos volg e app di iglesia. Ei den nos por haña tur e sobrá anunsionan. We will go to our happy birthday. Ora nos a sigui ku tur esnan ku a kumpli años. 25th of June. Dia 25 di yüni. We will have our sister Fatima Pereira. 25 di yüni, hermana Fatima Pereira. She's in the back. El a hisa su man. Hermana, all the best. Ruman tur kos bon. And remember we'll pass it. Anto kora nos ta pasa e dia ei. 26 of June we will have. Dia 26 di yüni. Alden van Putten. Nos tin nos ruman Alden van Putten. And Lindomar Jobs. Y Lindomar Jobs. Alden van Putten is in Holland, that's the son of hermana um. Hermana Denisha. Denisha. Alden van Putten ta na Hulanda, anto ta yu di hermana Denisha. And I'm sure he will tell Hermana Denisha what she have to make for us. Anto mi ta sigur ku e ta bisa hermana Denisha kiko e ta ku prepará pa iglesia. Hermana, greeting. Hermana, manda saludos. But Lindomar, mi no I don't know who is brother Lindomar, but who know brother Lindomar Jobs, let us call him and tell him all the best. Esunnan ku konosé Lindomar Jobs, por fabor tuma kontakto kuné i dun'é kumind'é bis'é pabien. The 28th of June. Dia 28 di yüni. We have Sister Ismaru Falbru. Nos tin Hermana Ismaru Falbru. And Hermana Maga will take care of all of those Anto things. m'a komprondé ku Hermana Maga ta enkargá e dia ei. Let us give her a bus. Laga nos duna un call. Do we have anyone in the church will be making for the for the 22nd to the 28th of June? Nos tin kualke ruman den iglesia ku ta bai kumpli años òf tin un motibu di selebrashon di 25, 22. 22, sorry, te ku 28 di yüni. We don't have no birthday of year, anniversary. Aniversario, otro kumpli, no, nos no tin niun ruman mas? No. Ok. Wow. You have to, who? 25 di yüni. Stand up, Nos tin un please. ruman pa dia 25 di yüni. Stand up, please, sis. Por fabor lanta para ruman. Don't be ashamed. No tin miedo, no ta verlegen. Ok, ruman aki dia 25 di yüni. Ku Dios bendiciona bo ricamente pa e dia ei. Esaki ta tur e anuncionan ku nos tin pa awor aki. Brethren, greetings. Rumannan, bon dia. Bon dia. Ok, nos ei. We are here. Dos anunsio rápidamente. I have two short announcements. Mi ke pidi tur e miembronan di Hunta di Iglesia di Veres huntu ku esnan di Iglesia Mundu Nobo pa All the bin. members of the church board from the Mundu Nobo Church and the Veres Church. I can, I can be quiet. M'a lubida riba tradukshon. Pa nos por bin patras den e ofisina un ratu. Let us please go in the back of the church. Si nos por bin mesora. All the, all the members of the church board for the Mundo Nobo Church and the Veres Church, please. Dis pa nos atendé algu kòrtiku, We nos ta have bin a den iglesia short bèk. point for discussion, let us go to the back of the church. E di dos anunsio ku mi ke pidi, di dos fabor, di dos, no, un fabor ku mi ke pidi rumannan. I would like to ask you one favor, one small favor. Patras di iglesia na e momentu aki. In the back of the church at this moment. Ruman ta mira ku e lidernan, e teachernan di e klasnan patras. The teachers in the back of the church, yes. Tin un programa special cu e muchanan. Okay, they do have a special program for the children. Nos ta pidi tur hende cu tin cu bay baño of bay bebe awa. Those, all those who need to go to the bathroom, to the restroom, I mean to get some water. Por favor pasa di e banda aki di iglesia bay sea na baño of bay bebe awa. Okay, just please use this side of the church so you can go to the restroom and get your water because the children are keeping a program in the back and we don't want to disturb. Pa esaki ta, nos no ke pa kai hende keda pasa kada bia meimei di e muchanan, anto kita e atencion y stroba nan programa. As I said, we would not like to disturb the children, so let us pass at this side of the church. Nos ke pidi hermanonan su cooperacion den e parti aki. We would like your cooperation on this part. Bon, sigui disfruta di e servicio rumannan y ke gracia y bendicion di Dios por keda cu cada un di nos. Okay, let us continue to enjoy the program and may the grace and goodness of God be with each and every one of us. Nos ta resa, Nos bondadoso Tata Celestial cu ta biba durante den cielo, nos luz Jesus, santifica y glorifica ta bo santo nomber pa tur eternidad. Con gratitud den nos curason, Señor, awe meinta nos ta yama bo danki. Nos ta yama bo danki cu e privilegio cu nos por bini den bo cas santo, cu nos por alaba bo, glorifica bo, halsa bo nomber ariba bo Sabat santo. Danki, o Señor, bon Dios. Tur nos rumannan cu ta akinan awe mainta, Señor, Abo tin un motibu ku bo a guia nan. Nos bishitanan ku ta meimei di nos, Señor Dios. Abo tin algu spesialmente pa nan awe mainta. O Señor, habi nos kurason. No laga ku nos por tin kurason duru ku ora nos tene yamadanan, ku ora nos tene e kantikonan ku por toka nos kurason, Señor. Laga bo Spiritu Santu por ta meimei di nos awe mainta ke por guia nos manera nos a studia den tur bèrdat I e bèrdat ta hasi nos liber. Tata danki paso no tin manera bo. Abo ta nos Dios. Abo sa tur kos, o Señor. Bo konosé kada angelo, bo konosé kada doló, bo konosé kada kurason. Bo sa tur kos, o Señor, pasobra ta abo a kria nos. Sosodé segun ta bo boluntat den nos kurason. Sanashon pa tur ku ta malu, Señor. Nos tin hopi ruman ku ta malu. Nos ta pidi bo pone bo man sanador ariba nan. Permití ku nan por sinti ku bo presensia ta huntu ku nan awe riba bo dia santu, Señor. Señor, nos tin asina hopi pa pidi bo, pero bo sa tur kos promé ku nos presentá nan na bo trono di grasia. Obra pa nos segun ta bo boluntat. Laba nos, limpia nos, o Señor. Nos no tin nada bon den nos, pero nos ta konfia ku bo ta un Dios santu, un Dios puru, un Dios berdadero ku ta ku ta obra segun bo santu divino boluntat. Danki p'e mahinta. Manera nos ta bai den e segundo parti ki rato, mi ta pidi bo bendishoná nos pastor grandemente i permití ku tur lokual ke papia ta bin for di bo trono di ariba, meskos ku su traduktor tambe, o Señor. Esnan ku skucha yamada, Señor, no ta por nada, Señor ta yama. Señor ta yama pasobra e tin un motibu, e tin un propósito pa bo. Habri kurason ku nos por entregá nos kompletamente na dje. Duna nos sabiduria i komprendementu ku nos ta bibando den fin di tempu. Señor yuda nos. Duna nos bo Spiritu Santu ku asina e por guia nos ku nos ta kla pa bai biba ku bo pa tur eternidat. Danki pa tur kos. Skucha nos orashon. Pordoná nos i ta resa pidi den nòmber di Hesus. Laga e palabranan di nos boka, meditashon di nos kurason sea apseptabel den bo bista, o Yehova, nos Baranka i nos Redentor. Amèn. Amèn. E momento aki nos lo bai canta cantica 632, Nos lo topa na e riu. Cuater, tres, dos. Nos lo topa na e riu. Nos lo topa na e rio, unda angelnan lo ta, ku mareanan eterno, cualkier trono ta baha. Si nos lo topa na e rio, e dushi grandi i bunita riu, huntu ku e santunan den riu, koriendo di e trono di Dios. Na e riu su oria, ku su awa lavador, nos lo kanta i adora semper bai nos Salbador. Si nos lo topa na e riu, e dushi grandi i bunita riu, huntu ku e santunan den riu, koriendo den trono di Dios. Antes nos yega e riu, ningun karga mester tin. Gracia nos mester awor pa yega nos eterno fin. Si nos lo topa na e riu. Si nos lo topa na e riu, e dushi grandi i bunita riu, huntu ku e santunan den riu, koriendo di e trono di Dios. Pronto e riu nos lo yega, peregrino mas no ta. Curasonnan tur lo bula, canto dushi ta canta. Si nos lo topa na e riu, e dushi grandi i bunita riu, huntu ku e santunan den riu, koriendo di e trono di Dios. Nos lo no ke ta na e riu ei, e dushi grandi i bunita riu ei, i ta p'esei nos lo kanta 632 na e momento aki mi por canta. I mi doló un djis a pasa bai. Mi ta na kaminda pa shelu, e mundu aki no ta mi hogar. Mi kurason lo kanta alabansa na Hesus, mi Salbador i Rei. Te na e dia mi por mira E, te dia Dios yama mi. I sin balor ta e kosnan di mundu, si nos kòrda fia nan ta pa awor. Kosnan di awor ta duna nos tristesa, pero Hesus ta duna goso i pas. Mi kurason lo kanta alabansa na Hesus, mi Salbador i Rei. Te na e dia mi por mira E, te dia Dios yama mi. I nos lo sigui mesora ku nos kantika tema. Nos a kant'é durante henter siman i awor aki nos lo bai enton'é i nos lo pidi kada hende pa lanta para momento ku nos duna nan e señal, Lord, I come to you, let my heart be changed, renewed, flowing from the grace that I found in you. Lord, I come to you. Let my heart be changed, renewed, flowing from the grace that I found in you. Lord, I've come to know the weaknesses I see in me will be stripped away by the power of your love. Hold me close, let your love surround me. Bring me near, draw me to your side. And as I wait, I rise up like eagle, and I will soar with you. Your spirit leads me on in the power of your love. Mi ta bin Hesus, mi ke renobá mi ser, ku e gran amor, ku m'a haña den bo. Mi sa ku tur maldat, manchanan ku ta den mi, pronto lo kaba. Pa bo grasia i amor. Bin Hesus, hiba mi den bo brasa. Mi ke ta. Our Father and our God, you are worthy to be praised. You spake and it was done, you commanded and it stood fast. And here we are as your children in your sanctuary. We have come to magnify your name. You have been with us this week, protecting us, guiding us, and directing us. Here are your children, not worthy to come in your presence, but mindful that you are a gracious and forgiving God. Wash us now from every stain of sin and cause us to worship you in spirit and in truth. The end of the service, O God, may every heart be touched, every life transformed, and may your name be glorified. It is our prayer in Jesus' name. Amen. Nos por tuma asiento, por fabor. Felis Sabat un i tur. Happy Sabbath one and all. Contento di tende e respondi Amen. Happy to hear the response Amen. Pero nos por un tiki mas duro si. But we can do it a little bit harder. Ainda n' ta merdia, nos stomanan ta yen ainda dje It's not papa di midday. meinta. Our stomach is still full. I nos kier duna un bon bini awe mehinta na kada un presente. And we want to give a welcome to everyone present. Nos tin nos iglesia di Veres huntu ku nos. We have the Veres Church with us. E grupo Fe di Jesus. We have the group Fe de Jesus. I nos rumannan di kas. And our Iglesia di Mundu members Nobo. of Mundu Nobo. Sinti bostonan tur bon bini Feel awe riba e Sabat Santu di Señor. Feel yourself welcome on this holy Sabbath of the Lord. I un bia mas, And once bon more, bini na un i tur. Welcome to one and all. Espesialmente esnan ku ta huntu ku nos awe meinta pa e di promé biaha. Especially those who are with us this morning for the first time. Tin hende awe meinta ku ta akinan pa promé biaha? Is there anyone here for the first time? Sí, laga nos hisa man. Let us Bon. raise our hands. Laga nos wave nos man dunele un bon bini. Let us wave our hands and welcome them. I mañan anochi nos ta warda bo na e mesun lugá ei. And tomorrow night we expect you Den at that same nòmber di place. Hesus. In the name of Jesus. Aha. Mi a wòrdu pidí awor aki, pidi Pastor Gerald Francisca, nos presidente di nos asosashon. I was just asked to ask Pastor Gerald Francisca, the president of our conference. Pastor por bini dilanti i duna un Sabbath greetings na kada un di nos, If you can come please. forward and give a Sabbath greeting to all of us. Ata nos Pastor Gerald Francisca Our ta bini. Pastor Gerald Francisca. Laga nos dun'el e un man p'e bini Let us dilanti ku wave. ánimo p'e mensahe kòrtiku ku e tin pa That he nos. come forward with encouragement for the short message he has for us. Sa kue di sorpresa, pero ta esei, ora bo ta presidente, bo. We took him by surprise, but when you're a president, Bo por verwacht tur kos. You can eh? expect everything. Sí. M'a trata na drenta lo mas onopvallend i discreto posibel. I try to enter as discreet as possible. Pero hermano su wowo a capta mi. But the sister's eye caught me. Pero mi ta sumamente felis di por ta na Iglesia di Mundu Nobo. But I'm very happy to be at the Mundu Nobo Church. I mi ke saluda rumannan tur den nomber di Señor. And we want to greet all of you in the name of the Lord. Na Mundu Nobo t'e luga pa ta awe beinta. Mundu Nobo is the place to be this morning. Pasobra Dios tin un homber ungí. Because God has an anointed man. Ku un mensahe special. With a special message. Ku tin dòbel propósito. That has a double purpose. Edifikashon i fortalesimentu di miembro. To edify and strengthen the members. I toka i yama kurason di esnan ku ainda falta pa skibi nan nòmber den buki di bida. And to touch and call those who are not yet written in the name the book of Hesus life. ta biniendo pronto. Jesus is coming soon. Esaki ta e momento pa nos entregá tur kos na dje. This is the moment to give everything to him. Nunka lo bo arepentí di sigui Hesus. You will never repent of following Jesus. Laga mi wak e man di tur e rumannan ku ta tristu pasobra nan a sigui Hesus, ku nan ta arepentí. Let me see the hands of all those who are sad or repent that they follow Jesus. Laga mi chak. Let me check. Ok, helemaal ok, ok. Laga mi wak e man di e rumannan ku ta kontentu den Kristu. Let me see the hands of those who are happy in Jesus. Anto si bo ta haña e desishon di sigui Hesus e mihó desishon di bo bida, wai bo man And if you asina think aki. following Jesus is the best decision, wave your hand. Gloria na Señor. Glory to the Lord. Ku Dios den su grasia i su amor May God in His grace and in His por love bendishoná nos awe beinta bless us this morning. i ku segun Pastor ta Pastor Smith ta presentá Jesucristo. And as Pastor Smith presents Jesus Christ, Ku nos por skucha e bos di Hesus for di Skritura. that you may hear the, the voice of God from the scripture, I ku nos wowonan por wòrdu habrí pa mir'é awe and that mehita. our eyes may be open to see Him this morning. Esei ta mi orashon. That is my prayer. Dios bendishoná rumannan tur. May God bless all the bre- I for brethren. di e púlpito aki un gran abraso pa tur hende. And from this pulpit, a great hug for everyone. M'a bisa rumannan. I told you. Haha. Tabata un boost spiritual bon awe mainta. It was a good spiritual boost this morning. I nos ke duna tambe bon biní na hermana Francisca. And we also would like to welcome Sister Francisca. Danki, pastor. Thank you, Pastor. Um, rumannan, na e momento aki nos ta bai skucha un número spesial. At this moment, we'll listen to a special. Presentá pa Riona Lucas. Brought by Riona Lucas. Dios bendishon'é. May God bless her. Rumannan, un felis sabat pa kada un. Nos ta bai kanta pa honra i gloria di Dios i deleite spiritual di kada un. God. Danki, Riona. Thank you, Riona. Sigui usa bo talento pa glorifiká Dios su santu nòmber. Continue to use your talent to glorify the name of the Lord. Mi ke pidi awor aki nos ushernan. I would like to ask the ushers Ku nan por prepará pa rekohé e diesmo i ofrenda na e momento. to prepare to collect the tithes and offering at this moment. 369. Lanta tur mainta, tur bon simia, Lanta e bèrdatnan pa bo haña nan. Ora di kosecha, lo bo ta kontentu, Pa nos tur bai huntu den eternidat. Trese frutanan, Trese, trese frutanan, trese, pa nos tur bai huntu den eternidat. Trese frutanan, trese, trese frutanan, trese, pa nos tur bai huntu den eternidat. Planta. Laga nos baha nos kabes pa nos gradisí Señor pa e diesmo i ofrenda ku a wòrdu rekohé. Let us bow our heads to thank the Lord for the tithes and offering that was recollected. Señor Dios, Tata Selestial, ku gratitut den nos kurason na e momento aki, nos ta ofresé, o Señor, e diesmo i ofrendanan ku a wòrdu rekohé. Danki, o Señor, pa kada un ku por a duna. Sigui bendishoná esnan, o Señor, ku no tabatin pa duna di e mesun manera. Tata Santu, sigui bendishoná nos kada dia di nobo, asina, o Señor, ku nos por trese frutanan den bo mangasina. Laga, Señor, ora ku ofrenda yega su destinashon, e por wòrdu usá, o Señor, pa adelanto di bo obra riba kara di tera aki. Sigui ta ku nos, Señor. Danki, nos ta yama, den dushi nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Amèn. Na e momento aki nos ta bai skucha un number spesial mas. At this moment, we'll listen to another special music Den bos di Quincy Wilson. by Quincy Wilson. Konosí pa kada un di nos. He's known to every one of us. Pero pa esnan ku no konosé, Quincy Wilson ta di Iglesia di Mundo Nobo. But for those who don't know him, he is from the Mundo Nobo Church. E lo deleitá kada un di nos ku un number spesial He will awor delight aki. all of us with a special music. I e siguiente bos despues di Quincy Wilson su presentashon And the next voice after the presentation of Quincy Wilson lo ta di nos pastor evangelista Joseph Smith. will be of our pastor evangelist, Pastor Joseph Smith. Fo'i siman pasá djasabra, nos a bin tende pastor ta predikando ku nos. From last week Saturday, we heard him preaching. Durante e siman, nos tur a gosa di e sermonnan. During the week, we all enjoyed the sermons. Mi ta sigur, nos tur a krese spiritual tambe durante e siman. I'm sure we also grew spiritually during the week. I tur nos bishitanan ku tabata tei, mi ta sigur ku nan a haña un eksperensia nobo den nan bida. And I'm sure all the visitors that were there got a new life experience. Pastor ta bini di Jamaica, manera nos a introdusí e siman pasá. The pastor from Jamaica, as we introduced last week, E ta visepresidente di e Union ayanan. he is vice president of the union there. Un evangelista konosí. He is a known evangelist. Anto, ta un privilegio pa nos tin pastor Smith predikando pa nos aki na Kòrsou. And it is a privilege for us to have Pastor Smith preaching to us here in Curacao. Laga nos resa kada dia p'e. Let us pray every day for him. Pa salú. For health. Pa Dios por derhamá Dios su Spiritu Santu riba dje. That God may endow his Holy Spirit upon him. Asina ku su sermonnan por ta di un kresementu spiritual pa kada un di nos. That his sermons may bring spiritual growth for each and every one of us. Ok, Dios bendishoná bo, Pastor Smith. God bless you, Pastor Smith. I awor nos ta bai skucha Quincy Wilson, despues Pastor ta tuma over. And now we will listen to Quincy and then Pastor will take over. I su traduktora, Kimberly Richards. And your servant as translator. Amen. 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 You were blessed. Can I hear you say amen? Thank you so much, Brother Quincy, for that powerful item of music. Masha danki Brother Quincy pa e músika spesial ei. Our hearts have been blessed. Nos kurason tabata bendishoná. And we can say, Praise the Lord. I nos por bisa alabá Señor. Felis Sábado. Happy Sabbath. Happy Sabbath, everyone. Felis Sabat tur hende. We want to say a very special welcome to each of you. Nos ke duna un bon bini speshal na kada un di boso. We are delighted to have you here Nos ta today. kontentu ku boso ta ei awe. Those of you who have been coming, Tur esnan ku ta a bin, those of you who have been worshiping with us, esnan ku a bin ta adorá ku nos, we are delighted to have you. nos ta kontentu di tin boso. And truly, we are blessed today. Di bèrdat nos ta bendishoná awe. The service is a beautiful one. E servisio ta un bunita. We have enjoyed the special music, Nos a gosa di e kantionan speshal and of course, i sigur we had the special item of music from Riona, nos a tin músika speshal di Riona and we were blessed. i nos tabata bendishoná. Amen. Amèn. It is good to see when we use our talents for the glory of God. Ta bon pa nos usa nos talentonan pa e gloria di Dios. And today, of course, I awe, naturalmente, we are specially blessed nos ta bendishoná speshalmente to have with us our president pa tin ku nos nos presidente and his dear wife, i su esposa, Pastor and Sister Francisca. Pastor i Hermana Francisca. We're delighted to have you. Nos ta kontentu di tin boso. This week had been an interesting one. E siman aki tabata un siman interesante. We have been blessed as we listen to the Word of Nos God tabata bendishoná miéntras nos ta tende e Palabra di Dios and as we share in the service. i miéntras nos ta kompartí den servisio. And here we are again today I ata nos atrobe awe to open the Word of God. pa habri e Palabra di Dios. But today is special Pero awe ta speshal, because today is a day for baptism. pasobra awe ta un dia di boutismo. And there are persons who will be walking with Christ in baptism. I tin hende ku lo kana ku Kristu den boutismo. And so we are celebrating. I p'esei nos ta selebrá. The Bible says Beibel ta bisa that there is joy in heaven ku tin goso den shelu over one sinner who repents pa un pekadó ku repentí, than 99 just ku persons pa 99 persona hustu who need no ku no repentance. mester repentí. And so we are looking forward to a wonderful time I p'esei nos ta bai spera un tempu bunita as we celebrate God's goodness. miéntras nos ta selebrá e bondat di Dios. We continue tomorrow evening Nos ta sigui mañan anochi for the second week of this great pa e series. di dos siman di e gran seri aki. And we are inviting you to I come. nos ta invitá bo pa bini. We are inviting you to bring your Nos ta friends. invitá bo pa trese bo amigunan. And let us come and worship in the beauty of Anto holiness. laga nos bin pa adorá den beyesa di santidat. There are some special topics lined up. Tin un par di tópiko speshal ta warda nos. Tomorrow evening, Mañan anochi, God made you special. Dios a krea bo speshal. Monday, Djaluna, your lover is coming. bo enamorado ta bini. Tuesday, Djamars, God made you special part 2. Dios a krea bo speshal parti 2. And, no, and Wednesday, Djarason, rejecting your lover. rechasando bo enamorado. Thursday is rest evening. Djaweps anochi ta di sosiegu. And then on Friday we will return, I djabièrnè anochi nos ta bin bèk. and it is going to be a special I message. lo ta un mensahe speshal. They didn't bow and they didn't burn. Nan no a bùig i nan no a kima. And then on Saturday, I despues djasabra, Christ's bride. e brùit di Kristu. Are you invited? Bo ta invitá. You cannot afford to miss it. Bo no por pèrdè. So it's going to be a very special time. Ta bai ta un tempu speshal. And we look forward to having you. I nos ta spera di tin boso. We are going to go into the Word now. Nos ta bai den mensahe awor. But it is God's Sabbath day. Pero ta Dios su sabat. It's a day of celebration. Ta un dia di selebrashon. It's a day of Ta un rejoicing. dia di regosihá. And I'd like for us to just greet the person beside you. Anto mi ke pa bo saludá e hende banda di bo. Reach out to the person beside you and smile with the person Wak e hende banda di bo anto sonreí ku nan. and say, Welcome. Anto bisa nan bon bini. I'm delighted to see you. Mi ta kontentu di mira bo. And please give them with a smile. Anto duna nan un sonrisa ku nan. Give them with a very special smile that they will never forget. Sonreí speshal ku nan nunka nan lo lubidá. Because we are in the presence of God. Pasobra nos ta den presensia di Dios. Welcome. Bon bini. The Word of God today comes to us. E palabra di Dios awe ta bin na nos. And Buki di Juan, St. John chapter 12. Juan kapítulo 12. And then I read from verse 1 to 8. I mi ta lesa di versíkulo 1 te ku 8. St. John chapter 12, Juan kapítulo 8. verses 1 to 8. Juan kapítulo 12, versíkulo 1 te ku 8. And of course, it is on the screen, E ta riba pantaya, in the language. na papiamentu. So I begin. Verse 1. Then, 6 days before the Passover, Jesus came to Bethany, where Lazarus was who had been dead, whom he had raised from the dead. There they made him a supper, and Martha served. But Lazarus was one of those who sat at the table with him. Then Mary took a pound of very costly oil of spikenard, anointed the feet of Jesus, and wiped his feet with her hair, and the house was filled with the fragrance of the oil. But one of his disciples, Judas Iscariot, Simon's son, whom he had who would betray him, said, Why was this fragrant oil not sold for 300 denarii and given to the poor? Verse 6 This he said, not that he cared for the poor, but because he was a thief and had the money box, and he used to take what was put in it. Verse 7 But Jesus said, Let her alone. She has kept this for the day of my burial. In verse 8 and last, For the poor you have with you always, but me you do not have always. Bow your heads as we pray. Thank you, loving Heavenly Father, Danki, Tata Selestial amoroso. for the opportunity to come before your Pa e presence. oportunidat di bini den bo presensia. Thank you for your words. Danki pa bo palabranan. They are light and they are life. Nan ta lus i nan ta bida. Here are your children. Akinan ta bo yunan. We are hungry, feed us. Nos tin hamber, duna nos di kome. We are thirsty, give us drink. Nos tin set, duna nos di bebe. Satisfy the deep longings of our hearts. Satisfasé nesesidatnan di nos alma, di nos kurason. And above all, Heavenly Father, I riba tur kos, Tata Selestial. may every single person who's seeking you today Laga kada hende ku ta buska bo awe. find you Haña bo. and surrender to I you. someté na bo. It is our prayer Ta nos orashon. in Jesus' name. Den nòmber di Hesus. Amen. Responding to God's love. Respondiendo na Dios su amor. Since I have been preaching the gospel in the Seventh day Adventist Church, For di tempu ku mi ta predikando evangelio den Iglesia Adventista, I have learned some important lessons. mi a siña hopi lèsnan importante. I'd just like to share with you about three of them. Mi ke kompartí tres di nan ku bo. I have learned that only one person is perfect. Mi a siña ku ta solamente un hende ta perfekto. His name is Jesus. Su nòmber ta Hesus. Every one of us, Nos tur, like Daniel's statue, manera e estatua di Daniel, have manera e estatua di struggles, Daniel, have struggles, nos tin desafionan, but God is able. pero Dios ta kapas. And therefore, we must bear with one another. P'esei nos mester karga ku otro. We must encourage one another. Nos mester enkurashá otro. We must pray for one another. Nos tin ku resa pa otro. Because when we help others, we are helping ourselves. Ora nos yuda otro, nos ta yuda nos mes. When we encourage others, we are encouraging Ora ourselves. nos enkurashá otro, nos ta enkurashá nos mes. Because it is in giving that we receive. Pasobra ora nos duna, nos ta risibí. It is as we reach out to others that others reach out to us. Ta ora nos ta rèk na otro, otro ta rèk na nos. And we become God's helping hand. Anto nos ta bira e mannan yudadó di Dios. I have learned also Tambe mi a siña that there is no hopeless case with God. ku no tin un kaso sin speransa ku Dios. No case is hopeless with God. Niun kaso ta sin speransa ku Dios. It doesn't matter what level you have sunken to. No ta importá kon abou bo a bai. It doesn't matter what wrong you have done. No ta importá kiko malu bo a hasi. It doesn't matter what sin you have committed. No ta importá kua piká bo a kometé. God has the power to save you. Dios tin poder pa salba bo. Once you come to Him, Basta bo bini serka dje. He will never turn you back. Nunka e lo e bira bo bèk. He will never abandon you. Nunka lo e bandoná bo. Because God is a God of love. Pasobra Dios ta un Dios di amor. And He wants all of us to be I saved. e ke pa nos tur ta salbá. He gave up the darling of heaven El a dun, el a entregá e tesoro di shelu for our salvation. pa nos salbashon. He wants us to be saved. E ke pa nos ta salbá. The third lesson I have learned E di tres lès ku mi a siña, is that a person's relationship with God is personal. ku un hende su relashon ku Dios ta personal. God wants us to pray for one another Dios ke pa nos resa pa otro. and allow His Spirit to work upon their hearts. Anto permití su spiritu traha riba nos kurason. And I am confident that the Spirit of God is at work. Anto mi ta mi tin konfiansa ku e Spiritu di Dios ta trahando. I am confident that God is moving upon the hearts of men and women. Mi tin konfiansa ku Dios ta moviendo riba e kurason di hende. I have seen it in the past. Mi a mir'el den pasado. I am seeing it today. Mi ta mirando e awe. Because out of this service today, Paso for di e sirbishi di awe. there is a baptismal service. Tin un servisio boutismal. The preacher cannot convert souls. E predikador no por kombertí alma. The translator cannot convert souls. E traduktor no por kombertí alma. It is the Spirit of God that convicts. Ta e Spiritu di Dios ta konvensé. It is the Spirit of God that converts. Ta e Spiritu di Dios ta kombertí. It is the Spirit of God that leads you. Ta e Spiritu di Dios ta guia bo. Somebody might invite you to church. Un hende por invitá bo bin iglesia. But it is only the Spirit of God that can cause you to come. Pero ta e Spiritu di Dios so por kousa ku bo ta bini. And I praise God for you today. I mi ta alabá Dios pa bo awe. Because your very presence here is a sign that the Spirit of God is leading you. Pasobra bo presensia akinan ta un señal ku e Spiritu di Dios ta guiando bo. I only say to you, Mi ta bisando bo. whatever He says to you, Loke E bisa bo. do it. Hasié. Whatever Jesus says to you, Loke Hesus bisa bo. do it. Hasié. And there are those of you Anto tin di boso. who have been coming to these meetings. Ku a bin ta bin e reunionnan aki. You have been listening to the Word of God. Bo a bin ta skucha Palabra di Dios. And you need to go one step further. Anto bo tin bai un stap mas leu. You need to surrender your life to Bo Christ. tin ku someté bo bida na Kristu. For not the hearers of the word are justified. Paso no ta esnan ku ta skucha Palabra ta wòrdu hustifiká. It is those who do it. Ta esnan ku ta hasié. You must follow through Bo mester sigui. and make that commitment. I hasi e kom anto komprometé. But we thank God for your response to Him so far. Pero nos ta yama Dios danki pa bo kontesta na dje te ainda. This morning, Awe meinta. I want to focus on responding to God's love. Mi ke enfoká riba respondiendo na e amor di Dios. The message is anchored here in St. John chapter 8. E mensahe ta ankrá akinan den Juan kapítulo ocho. According to this passage, Segun e pasashi aki. it was six days before the Passover. Tabata seis dia promé ku Pasku. People had begun to gather for this annual feast. Hende a kuminsá reuní pa e fiesta anual aki. Bethany was one of the nearby towns Bet Betania tabata un di e pueblonan serka. where the pilgrims would seek accommodation. Kaminda e peregrinonan lo buska un kaminda di keda. Jesus was on his way to Jerusalem. Hesus tabata na kaminda pa Yerusalèm. He decided to stop in Bethany. Anto el a disidí di stòp na Betania. There is something that I learned about Jesus. Tin algu ku mi a siña di Hesus. You could not stop Jesus from going to church. Bo no por stòp Hesus di bai iglesia. You couldn't stop Jesus from going to the temple. Bo no por a stòp Hesus di bai tèmpel. You couldn't stop him from going to the synagogue. Bo no por stòp e di bai snoa. Jesus was always going to church. Hesus semper tabata bai iglesia. And if you're a child of God, you must follow Jesus and go to Anto church. si bo ta un yu di Dios, bo mester sigui Hesus anto bai iglesia. You must do what Jesus would have done. Bo mester hasi loke Hesus lo a hasi. So he was going to church, Pues e tabata bai iglesia. going to the temple, Bai na tèmpel. going to worship. Bai adorá. And so Jesus stopped in Bethany. Anto Hesus a stòp na Betania. Bethany was an important place in the life of Jesus. Betania tabata un lugá importante den bida di Kristu. Martha was in Bethany. Marta tabata na Bethany. Mary was in Bethany. Maria tabata na Betania. Lazarus lived there. Lázaro tabata biba einan. It was, it was this very special place where Jesus raised Lazarus from the Ta dead. e mesun lugá kaminda Hesus a resusitá Lázaro for di morto. News about the resurrection filled the air. Notisia di e resurekshon a yena e aire. People wanted to see Lazarus. Hende tabata ke mira Lázaro. What does a resurrected man look like? Kon un hòmber ku a resusitá ta mustra? They wanted to see Jesus, Nan ta ke mira Hesus. the one who has the power to raise the dead. Esun ku tin e poder di lanta e morto. Excitement was all around. Eksitashon tabata tur kaminda. In the midst of this excitement, Meimei di e eksitashon aki, Simon the Pharisee, Simon e fariseo, whom Jesus cleansed from leprosy, ku Hesus a e leproso ku Hesus a limpia, decided to invite Jesus to his house for a meal. el a disidí di invitá Hesus na su kas pa komementu. It was his way of expressing gratitude to Jesus for his cleansing. Tabata su manera di ekspresá su gratitut pa e ku Hesus a limpi'é. Gratitude should be a way of life for the child of God. Gratitut mester ta un manera di biba pa e yu di Dios. God has been good to us. Dios tabata bon ku nos. God has blessed us. Dios a bendishoná nos. God has protected us. Dios a protehá nos. God kept us all week. Dios a warda nos henter siman. Coming into church today and praising God should be something that makes us happy. Bin akinan pa adorá Dios mester ta algu ku ta hasi nos felis. We should be joyful. Nos mester ta nos mester ta kontentu. Can I hear you say amen? Por tende bo bisa amèn? Touch the person beside you. Toka e hende banda di bo. Tell the person it is good to praise God. Bisa e hende ta bon pa adorá Dios. Because God has been good to us. Pasobra Dios ta bon na nos. He deserves our praise. E ta meresé nos alabansa. He deserves our worship. E ta meresé nos adorashon. We must praise him. Nos mester alab'é. We must praise him. Nos mester alab'é. Amen. Amen. So here was Simon the Pharisee Pues akinan nos tin Simon e fariseo. expressing his gratitude to Christ. Ekspresando su gratitut na Kristu. In St. Luke chapter 17, Den Lukas kapítulo 17, verses 11 to 18, versíkulo 11 te ku 18, the Bible tells us that Jesus cleansed 10 lepers Beibel ta bisa nos ku Hesus a limpia dies leproso, and only one returned to give him thanks. anto solamente un di nan a bin bèk pa gradisié. And the one that came back was not a Christian. Anto esun ku a bin bèk no tabata un kristian. The one who came back was not serving God. Esun ku a bin bèk no tabata sirbi Dios. Could it be Por ta asina that very often ku hopi bia those from whom God expects praise, he doesn't get it? esnan di ken Dios ta spera alabansa e no ta risibié? Could it be Por ta that those from whom God expects gratitude, he doesn't get it? ku esnan ku Dios ta spera gratitut ku e no ta hañ'é bèk? But you will see something coming out in this very special message today. Pero bo mira algu spesial for di e mensahe awe. That if those who are supposed to praise God refuse to praise Him, Si esnan ku mester alabá Dios no alab'é, God will find others who will do it. Dios lo haña otronan ku lo hasié. And in fact, the Bible says if you refuse to praise Him, the stones will cry out. I de echo, Beibel ta bisa si abo no alab'é, e piedranan lo grita. But God will always be praised. Pero Dios semper lo wòrdu alabá. Someone will praise Him, Un hende lo alab'é. someone will serve Him. Un hende lo sirbié. In my experience in preaching the gospel, Den mi eksperensia den predikando e evangelio, I have never been afraid nunka mi tatin miedu that I will preach the gospel and somebody doesn't respond. ku lo mi prediká evangelio anto un hende lo no respondé. God said Dios a bisa, His word will not return to Him void. Su palabra no, lo no bolbe bèk serka dje bashí. Somebody will hear the word of Un God. hende lo tende palabra di Dios. Somebody will respond to the word of Un God. hende lo respondé na e palabra di Dios. Somebody will surrender to the word of God. Un hende lo someté na e palabra di Dios. Somebody will give their heart to Un Jesus. hende lo duna nan kurason na Hesus. And if you refuse, Anto si bo nenga, somebody else will. un otro hende lo hasié. But you would have lost your blessing. Pero lo bo pèrdè bo bendishon. So the best thing to do Pues e mihó kos pa hasi is respond to the cause of God. ta respondé na e kousa di Dios. So when the, only this one foreigner returned, Pues ora e úniko stranhero aki a bin bèk, Jesus asked the question Hesus ta hasi e pregunta in verses 17 and den 18. versíkulo 17 i 18. Jesus said, Hesus ta bisa, Were there not ten cleansed? No ta dies a wòrdu hasí limpi, But where are the nine? awor unda e nuebenan ta? They are not found that return to give glory to God. Nan no a bin bèk pa duna gloria na Dios, Save this stranger. sino e stranhero aki so. We must praise God, Nos mester alabá Dios, for he is worthy of our praise. pasobra e ta digno di nos alabansa. Yes, expression of gratitude to God should characterize the lives of God's children. E ekspreshon di gratitut na Dios mester karakterisá e bida di e yunan di Dios. In fact, De echo, in Priorities magazine, den e Prioridatnan, one of the edition tells us un edishon ta bisa nos, that expression of gratitude is a key factor of happiness. Ekspreshon di gratitut ta un faktor klave di felisidat. If you really want to be happy, Si di bèrdat bo ke ta kontentu, be grateful to God. ta agradesido na Dios. And by the way, I de echo, if you want to be miserable, si bo ke ta miserabel, and if you want all the people around you to be miserable, anto si bo ke tur hende rondó di bo tambe ta miserabel, sit down and wait on people to make you happy. sinta anto warda hende hasi bo kontentu. If you want to be miserable, Si bo ke ta miserabel, and if you want all the people around you to be anto miserable, si bo ke tur hende rondó di bo ta miserabel, sit comfortably in your seat sinta bo kómodo den bo lugá, and wait on others to make you happy. anto warda otronan hasi bo felis. It doesn't come that way. E no ta bini asina. If you want to be happy, make others happy. Si bo ke ta felis, hasi otronan felis. Because it is in giving that we receive. Pasobra ora nos duna, nos ta risibí. It is in praising God Ora nos alabá Dios, that we experience the blessings of God. nos ta eksperensiá bendishonnan di Dios. The best way to show your appreciation to God E mihó manera pa mustra apresia, apresio na Dios is to surrender your life to Him. ta pa someté bo bida na dje. The best gift you can give to God E mihó regalo ku bo por duna Dios is the life He has given you. ta e bida ku el a duna bo. And when you give Him that life, Anto ora bo dun'é e bida ei, He gives you special blessing e ta duna bo bendishonnan spesial so you can serve Him. pa asina bo por sirbié. So here was Jesus at Simon's house. Pues aki Hesus ta na kas di Simon. Among those gathered for at Simon's house Meimei di esnan ku tabata na kas di Simon were Lazarus. tabata Lázaro. He was sitting at the table E tabata sintá na pia na e mesa with Jesus. ku Hesus. Then you have Simon the host. Bo tin Simon, esun di ken e kas ta. And then there was Martha. I despues tabatin Marta. She was busy in the kitchen E tabata drùk den kushina, preparing the meal. preparando e kuminda. She was busy preparing the meal. E tabata drùk preparando e kuminda. Can I tell you today, Mi por bisa bo awe, whatever God equips you to do, loke Dios ekipá bo pa hasi, do it without complaining. hasié sin murmurá. Don't look at the next person. No wak e otro hende. Don't look at the next person. No wak e otro hende. Just ask God to help you to do what He asks you to do. Djis pidi Dios pa e yuda bo hasi loke el a pidi bo hasi. And do it to the best of your ability. Anto hasié mas mihó ku bo por. And God will be glorified. I Dios lo ta glorifiká. Some person will serve God in the kitchen. Tin hende lo sirbi Dios den kushina. Some will serve Him at the altar. Tin lo sirbié na altar. Some will serve Him in witnessing out. Tin lo sirbié testifikando pafó. But wherever God calls you, Pero kaminda Dios yama bo. be faithful to Him Ta fiel na dje. and do what He asks you to I do. hasi loke e pidi bo pa hasi. So there was Martha, Pues aki nos tin Marta, busy. drùk, She was serving, e tabata sirbi, preparing the meal. preparando e kuminda. And then there was someone else, I despues tabatin otro hende, Mary. Maria. She was busy E tabata drùk, anointing the feet of Jesus. ungiendo e pia di Hesus. This story is so interesting E historia aki ta asina interesante. and is so meaningful Anto e tin asina tantu sentido. that it is recorded in a number of passages. Ku e ta registrá den diferente pasashinan. In St. Luke chapter 7, Den Lukas kapítulo 7, we have another version of this story. nos tin otro vershon di e historia aki. In St. Luke chapter 7, Den Lukas kapítulo 7, verses 36 to 50. versíkulo 36 te ku 50. Permit me to read it Permití mi les'é and follow it on the screen. i siguié riba pantaya. It says in St. Luke chapter 37, chapter 7, verse 36. Then one of the Pharisees asked him to eat with him. And he went to the Pharisee's house and sat down to eat. And behold, a woman in the city who was a sinner. And I want you to follow it, and I hope in Papiamento it is as clear. Who was a sinner. Ku tabata un pekadó. When the Bible is referring to this woman, Ora Beibel ta referí na e muhé aki. it used the past tense E ta usa e tempu di pasado. in terms of her life of sin. Tokante su bida di piká. But when Simon Pero ora Simon and his guests i su invitadonan are referring to her, ta referí na dje, they all use the present tense. Nan tur a usa e tempu presente. They were not aware of her relationship with God. Nan no tabata konsiente di su relashon ku Dios. So the Bible says Beibel ta bisa. she was a sinner. E tabata un pekadó. When she knew that Jesus sat at the table in the Pharisee's house, she brought an alabaster flask of ointment, fragrant oil, and stood at his feet weeping. And she began to wash his feet with the tears and wiped them with the hair of her head. And she kissed his feet and anointed them with the fragrant oil. Verse 39. Now, when the Pharisee who had invited him saw this, he spoke to himself, saying, This man, if he were a prophet, would know who and what manner of woman this is who is touching him, for she is present tense. From Simon's perspective, For di perspektiva di Simon, she is a sinner. E ta un pekadó. But when God is talking about her, Pero ora Dios ta papia di dje, the Bible says she was a sinner. Beibel ta bisa e tabata un pekadó. Verse 40 says, And Jesus answered and said to him, Simon, I have something to say to you. So he said, Teacher, say it. There was a certain creditor who had two debtors. One owed 500 denarii and the other 50. Verse 42. And when they had nothing to pay with, when they had nothing with which to repay, he forgave them both. Tell me, therefore, which of them will love him more? Verse 43. Then Simon answered and said, I suppose the one whom he forgave more. And he said to him, You rightly judge. There he turned to the then he turned to the woman and said to Simon, Do you see this woman? I entered your house. Don't miss this. Follow me carefully. Sigui kuidadosamente. The Bible says, Beibel ta bisa. Jesus is speaking. Hesus papiando. He turned to the woman and said to Simon, El a bira na e muhé el a bisa Simon. Do you see this woman? I entered your house. You gave me no water for my feet, but she had washed my feet with her tears and wiped them with the hair of her head. You gave me no kiss, but this woman has not ceased to kiss my feet since I came in. You did not anoint my head with oil. These were courtesies that Simon should have extended to his guests. Esaki ta kortesia ku Simon mester a ekstendé na su invitadonan. But Jesus said, Pero Hesus ta bisa. You did not anoint my head with oil, but this woman has anointed my feet with fragrant oil. Therefore I say to you, her sins, which are many, are forgiven, for she loved much. But to whom little is forgiven, the same loves little. In verse 48, then he said to her, Your sins are forgiven. Verse 49, and those who sat at the table with him began to say within to themselves, Who is this who he who even forgave sins? And verse 50, then he said to the woman, Your faith, your faith has saved you. Go in peace. A very powerful story. Un historia hopi poderoso. The story of Mary E historia di Maria. and the anointing of the feet of I e Jesus. ungimentu di e pianan di Hesus. According to the scripture, Segun Skritura, she too was at the feast, e tambe tabata na e fiesta. but she was not an invited guest. Pero e no tabata un invitado. Mary took it upon herself Maria a tum'é riba su mes to go to Simon's pa house bai na kas di Simon, because she knew Jesus Christ was there. pasobra e tabata sa ku Kristu Hesus tabata einan. And she wanted to perform a special token of appreciation to him. Anto e ker a dun'é un toke di su apresio. So she worked hard. Pues el a traha duru. She saved her money. El a spar su sèn. She bought this expensive perfume. El a kumpra e perfume karu aki. She broke the bottle. El a kibra e bòter. Very expensive. Hopi karu. And she anointed the feet of Jesus, Anto el a ungi e pianan di Hesus. washing his feet with her tears Labando su pianan ku su lágrimanan. and wiping them with her hair. Anto limpia nan ku su kabei. Don't miss this story, brothers and sisters. No pèrdè esaki, rumannan. It speaks to genuine gratitude. E ta papia di gratitut genuino. It speaks to what it means to truly serve God. E ta papia di loke ta nifiká pa sirbi Dios berdaderamente. It speaks to what it means to give God your all. E ta papia di loke ta nifiká pa duna Dios bo tur kos. It means to surrender everything to E ta Jesus. nifiká someté tur kos na Hesus. Give him of your best. Dun'é bo mihó. So here was this woman. Pues aki nos tin e muhé aki. She broke the bottle. El a trese e bòter. She broke the bottle. El a trese e bòter. Because Jesus was so special to her. Pasobra Hesus tabata asina spesial na dje. That nobody must use that bottle again. Ku niun hende mester usa e bòter ei She atrobe. want everything to be given to E ker a Jesus. duna tur kos na Hesus. Because Jesus meant all the world to her. Pasobra Hesus a nifiká tur kos p'e. And she anointed the feet of Jesus. Anto el a ungi e pianan di Hesus. Wiped his feet with her hair. Limpia su pianan ku su kabei. And can I tell you something? I mi por bisa bo algu. Anytime you break your alabaster bottle of ointment in church, somebody will start to complain. Kualke ora bo kibra bo butishi di alabaster den iglesia, un hende lo kritiká. You didn't hear me. Bo no a tende mi. Anytime you break your alabaster bottle in church, Kualke momento ku bo kibra bo butishi di alabaster den iglesia, somebody will smell the perfume un hende lo hole e perfume. and somebody will rejoice Anto un hende lo regosihá. and somebody will complain. Anto un hende lo reklamá. Anytime you break your bottle in church for Jesus, Kualke dia ku bo kibra bo bòter den iglesia pa Hesus, you will gain criticism lo bo haña krítika and Jesus Christ will be praised. anto Hesus lo wòrdu alabá. But don't let the action or reaction of anybody stop you from praising Pero God. no laga e akshon òf reakshon di kualke hende stòp bo di alabá Dios. Don't let the action or reaction of anybody stop you from serving God. No laga akshon òf reakshon di kualke hende stòp bo di sirbi Dios. Put God first. Pone Dios promé. So after she broke her alabaster bottle of ointment, Despues ku el a kibra su butishi di alabaster, the smell perfumed the whole house. e holó a drenta henter kas, And so the complaint started. anto nan a kuminsá reklamá. Simon the host picked up the complaint. Simon a kuminsá reklamá. It was started by Judas. Ah, Hudas a kuminsá. We will talk a little bit more more about him. Nos lo papia un mes aki tokante dje. But it was started by Judas. Pero Hudas a kuminsá. Then Simon the host picked up the complaint Despues Simon a sigui kuné. and implied, Anto el a bisa. in spite of the fact De, na lugá di e echo. that Jesus healed him Ku Hesus a um, salb'é. and cleansed him from leprosy. Anto el a kur'é di su leproso. Despite that, De, um, apesar di esei, he said, if this man were a prophet, el a bisa si e hòmber aki tabata un profeta. he would have known. Lo e tabata sa. Uh, but, but there's something else interesting about this. Pero tin un kos mas interesante di esaki. Simon knew about Mary. Simon tabata sa di Maria. In fact, De echo, Ellen White tells us Elena White ta bisa nos that Simon was the uncle ku Simon tabata tio of Mary, di Maria, Martha, Marta and Lazarus. i Lazaro. Their parents died early Nan mayor a muri trempan, and they were left as orphans. anto nan a keda komo wérfano, And it was the responsibility anto tabata responsabilidat of Simon to take care of them. di Simon pa kuida di nan. But he did not do it. Pero e no a hasié. And so, as a result of that, I komo resultado di esaki, they started to struggle on their own. nan a kuminsá um, struggle riba nan mes. And Mary drifted off into prostitution. Anto Maria a bai den prostitushon. That's why the Bible calls her a woman in the city or a woman of the city. P'esei Beibel ta yam'é un muhé di siudat. But some time before, Pero un tempu promé, she had met Jesus el a topa ku Hesus. and her life was transformed. Anto su bida a wòrdu transformá. But Simon didn't know about that. Pero Simon no tabata sa di esaki. So he knew about her life of sin, Pues e tabata sa di su bida di piká. but he didn't know about her encounter with Jesus. Pero e no tabata sa di su enkuentro ku Hesus. So he started to complain. Pues el a kuminsá reklamá. But Jesus rose to her defense. Pero Hesus a lanta pa defendé. It is wonderful to know Ta maravioso pa sa that Jesus knows us and he still loves ku us. Hesus konosé nos anto ainda e ta stima nos. It doesn't matter what your life has been, No ta importá kon bo bida tabata. Jesus loves you. Hesus stima bo. He cares about you. E ta kuida pa bo. He knows your true value. E sa bo balor berdadero. Men, Hende, women, Hende muhé. see how many times you fail. Wak kuantu bia bo a faya. But God sees Pero Dios ta mira. how many times you try. Kuantu bia bo a purba. Keep pressing on. Sigui purba. Keep holding on to his hands. Sigui tene na su man. No matter what happens, No importá kiko sosodé. never give up. Nunka entregá. Jesus will see you through. Hesus lo kuida pa bo. Jesus always protects the weak. Hesus semper ta protehá esnan débil. He always protects the vulnerable. E semper ta protehá esnan vulnerabel. But the question you asked me Pero today, e pregunta ku bo ta hasi mi awe, what motivated this woman Kiko a motivá e muhé aki to do this noble act? pa hasi e akto noble aki? Why did she make this great sacrifice? Dikon el a hasi un gran sakrifisio asina aki? I want you now to look with me at this next version of this story. Mi ke pa bo wak na e siguiente vershon di e historia aki. It is in St. John chapter 8. E ta den Juan kapítulo 8. St. John chapter 8, Juan kapítulo 8, verses 1 to 11. versíkulonan 1 te ku 11. Here you will have now how the story comes together. Awor nos ta bai wak kon e historia ta bin huntu. I read it, E ta lesa. and, it is on the screen. Nos ta sigui na papiamentu. So follow me. The Bible says, But Jesus went to the Mount of Olives. Now, early in the morning, he came again into the temple, and all the people came to him. And he sat down and taught them. Then the scribes and the Pharisees brought to him a woman caught in adultery. And they and when they had set her in the midst, they said to her, Teacher, this woman was caught in adultery, in the very act. Now Moses in the law commanded that us that such should be stoned. But what do you say? They, they said this they said, testing him, that they might have something of which to accuse him. But Jesus stooped down and wrote on the ground with his finger, as though he did not hear them. Verse 7. So when they continued asking him, he raised himself up and said to them, He who is without sin among you, let him throw a stone at her first. And again he stooped down and wrote on the ground. And then those who heard it, being convicted by their conscience, went out one by one, beginning the, with the eldest, the oldest, even to the last. And Jesus was left alone. When it comes to your salvation, Ora ta trata di bo salbashon. it is you and Jesus alone. Ta abo i Jesus so. When it comes to your salvation, Ora ta trata di bo salbashon. it is not your husband, No ta bo esposo. it is not your wife, No ta bo esposa. it's not about your children, No ta tokante bo yunan. it's not about your No parents, ta tokante bo mayornan. it's not even about your pastor No ta ni di bo pastor. or your elder. Òf bo ansiano. When it comes to your salvation, Ora ta trata di bo salbashon. it is you and Jesus alone. Ta abo i Jesus so. Don't let anyone get between you and your God. No laga niun hende drenta meimei di abo i bo Dios. Serve Him. Sirbié. No what matter what men say. No importá loke hende bisa. Follow Him. Siguié. No matter what your family members say. No importá kiko bo miembronan di famia bisa. Serve God with all your heart. Sirbi Dios ku henter bo kurason. The Bible says Beibel ta bisa. that she was left alone Ku el a keda su so. with Jesus. Ku Jesus. And the Bible says, Beibel ta bisa. when Jesus raised himself up and saw no man but the woman, he said to her, Woman, where are those who accusers of yours? Has no one condemned you? She said, No man. And look at the last word, Señor, Lord. No man, Lord. She acknowledged Jesus El a rekonosé Jesus as her Lord. komo su Señor. Let the church say amen. Laga iglesia bisa amèn. Simon saw her as a sinner. Simon a mir'é komo un pekadó. Judas saw her as wasting precious gift. Judas a mir'é komo ta gasta un regalo presioso. But Jesus saw her as someone to be saved. Pero Jesus a mir'é komo un hende pa e salba. Jesus is in the salvation business. Jesus ta den e negoshi di salbashon. The church of God is in the salvation business, E iglesia di Dios ta den e negoshi di salbashon. not the condemnation business. No e negoshi di kondená. The purpose of the church E propósito di iglesia is to help men to come to accept Jesus as Savior and Lord ta pa yuda hende bini pa aseptá Señor komo nan Salbador and find peace i haña pas and find hope i haña speransa and find salvation. i haña salbashon. Someone said something that really touched my heart. Un hende a bisa algu ku a toka mi kurason. He said, Pastor Francisca, E di, Pastor Francisca, that the church should be like the rum bar, ku iglesia mester ta manera un bar di ròm, where people can get drunk. Kaminda hende por bira fuma. And when they are drunk, they say anything. Anto ora nan ta fuma nan por bisa kiko ta. And when they are sober, nobody remembered anything. Anto ora nan ta ora nan no ta fuma mas, niun hende no ta kòrda mas. Sometimes it is not like that. Tin bia no ta asina. So the person says sometimes that the rum bar is the best imitation of what the church should be. E ta bisa tin bia e bar di ròm ta e mihó imitashon di loke e iglesia mester ta. The church of God must be a place where sinners can know that the arms of Jesus are wide open. E iglesia mester ta un kaminda ku e pekadó sa ku e brasanan di Kristu ta hanchu habrí. I'm going to say something today Mi ta bai bisa algu awe that might shock some of you, ku por shòk un par di boso, but it is okay. pero e ta okey. The church is not for saints. E iglesia no ta pa santunan. The church is for sinners. E iglesia ta pa pekadónan. To find Jesus. Pa haña Hesus. The church exists Iglesia ta eksistí. Not to be aquarium to keep saints. No pa ta un aquarium pa mantené pa santunan. Aquarium. Okay, aquarium. But the church exists Pero iglesia ta eksistí as a lifeboat komo un boto di bida, salba boto. to save those who are drowning in sin. Pa salba esnan ku ta hogando den piká. That's why the church exists. P'esei e iglesia ta eksistí. And every member of the church I tur miembro di iglesia has been called by God a wòrdu yamá dor di Dios to join Jesus pa uni ku Hesus in depopulating hell pa saka hende for fièrnu and populating heaven anto populá shelu to the glory of God. pa e gloria di Dios. That's why the church exists. P'esei e iglesia ta eksistí. God is using us Dios ta usando nos and God is counting on us. I Dios ta konta riba nos. She said, No man, Lord. El a bisa, Niun hende, Señor. And Jesus said, Anto Hesus a bisa, Neither do I condemn you. Ami tampoko ta kondená bo. Go Bai and sin no i more. no peka mas. Go and sin no more. Bai i no peka mas. Can I hear you say amen? Por tende bo bisa amèn? I cannot close this message today Mi no por sera e mensahe awe without looking at the three principal characters in this story. sin wak e hendenan prinsipal den e historia aki. What can we learn from these three characters? Kiko nos por siña di e tres personanan aki? The first one is Judas. E promé ta Hudas. He's the one who started the complaint. E ta esun ku a kuminsá murmurá. We learn from Judas Nos ta siña di Hudas that temptation commonly comes to us through that for which we are naturally gifted. Tentashon ta bini na nos pa loke nos tin un don natural p'e. Judas was gifted for handling money. Hudas ta tin e don di deal ku sèn. And he became so fond of it that he became first a thief and then a traitor. Anto el a gusta asina tantu ku promé el a bira un ladron, anto despues el a bira un traidó. If you notice what the scripture tells us, Si bo nota loke Skritura ta bisa nos, the money he did not get e sèn ku e no a haña from the perfume di e perfume, immediately after inmediatamente despues, he went out and made arrangement to sell Jesus. el a bai pa bende Hesus. Immediately after. Inmediatamente despues. He did not get that money. E no a haña e sèn ei. He was so fond of it. El a gusta asina tantu. That he went out and made arrangement to sell Jesus. El a bai anto trata di bende Hesus. So that he could get money. Pa asina e por haña sèn. We must be extremely careful. Nos mester ta hopi kuidadoso. Because very often Pasobra hopi bia. our temptation is wrapped up in our gift. Nos tentashon ta lorá den nos don. If we are gifted in a particular area, Si nos tin un don den un área partikular, we come to the idea that nobody does it better. nos ta bini na e idea ku niun hende no ta hasié mihó. And I should be the star. Anto ami mester ta e strea. And I should be doing it. Anto ami mester hasié. And we become wrapped up in ourselves. Anto nos ta bira lorá den nos mes. That's Judas. Esei ta Hudas. Temptation struck him at the point of his special gift. Tentashon a bini den su don speshal. Can I tell you? Mi por bisa bo. Whatever God equips you to do, Loke sea Dios ekipá bo pa hasi, do it to God's glory. Hasié pa e gloria di Dios. Not for your glory, No pa bo gloria, but for the glory of God. pero pa e gloria di Dios. Can I hear you say amen? Por tende bo bisa amèn? It is Jesus that must be glorified. Ta Hesus mester glorifiká. There's a very funny story Tin un historia prèt. about the donkey on which Jesus rode into Jerusalem. Di e buriku riba kual Hesus a drenta Jerusalèm. It's a funny story, Ta un historia prèt, but it makes a powerful point. pero e tin un punto poderoso. It is said that this donkey, Ta wòrdu bisá ku e buriku aki, when it went back to its pen in the night, ora el a bai bèk it's, anochi, it started to tell the other donkeys el a kuminsá bisa e otro burikunan how it was honored kon el a wòrdu onrá during the day. durante dia. It said the people were so happy to see me El a bisa hendenan tabata asina kontentu di mira mi. that they cut palm branches for me to walk Ku on. nan a kòrta palma pa mi kana riba dje. Some of them even took off their own clothes and put it for me to walk on. Tin di nan a kita nan paña pa pone mi kana riba dje. The people were happy to see me. Hendenan ta kontentu di mira mi. But a donkey can't do that Pero un buriku por hasi esei. because a donkey doesn't have any brain. Pasobra un buriku no tin selebre. But we are human beings. Pero nos ta hende. It is not us. No ta nos. It is the man on our back. Ta e hòmber riba nos lomba. It is Jesus. Ta Hesus. So let him be glorified. Pues laga e wòrdu glorifiká. Let his name be praised. Laga su nòmber wòrdu alabá. Can I hear you say amen? Por tende bo bisa amèn? Temptation struck Judas Tentashon a yega na Hudas. at the point of his special gift. Na punto di su don spesial. If you are singing, pray, give God the glory. Si bo ta kanta, duna gloria na Dios. If you are praying, give God the glory. Si bo ta resa, duna gloria na Dios. If you are preaching, give God the glory. Si bo ta prediká, duna gloria na Dios. If you are serving, give God the glory. Si bo ta sirbi, duna gloria na Dios. Not I, but Christ. No ami, sino Kristu. In every word and action. Den tur palabra i akshon. Not I, but Christ. No ami, pero Kristu. In every thought and word. Den kada pensamentu i palabra. Let the church say amen. Laga iglesia bisa amèn. In defending Mary, Jesus made it very a very profound statement. Ora Jesus a defendé Maria, el a hasi un algu profundo, el a bisa algu profundo. This statement is so profound E ponensia aki ta asina profundo. and so important Anto asina importante. that it is recorded by the three gospel writers Ku el a wòrdu registrá dor di e tres eskritornan di Evangelio. Matthew, Mark, and John. Mateo, Marko i Juan. And, and, and the, the, the passage I e says, pasashi ta bisa. Mark 14, I choose Mark 14, verse 7. Mi a skohe Marko 14, versíkulo 7. Notice what it says. Nota kiko e ta bisa. It's on the screen. E ta riba pantaya. For ye have the poor with you always. Pasobra bo tin pober semper And whensoever you will, you may do them good. Anto ora bo ke bo por hasi bon ku nan. But me ye have not always. Pero ami boso no tin semper. This is an important lesson for church officers. Esaki ta un lès importante pa ofisialnan di iglesia. This is an important lesson for church members. Esaki ta un lès importante pa miembronan di iglesia. This is an important lesson for those who have not yet surrendered their lives to Christ. Esaki ta un lès importante pa esnan ku no a someté nan bida ainda na Kristu. The message is E mensahe ta. there is a time for doing and saying Tin un things. tempu pa nos hasi i bisa kosnan. And when it is past, Anto ora tempu pasa. they may never be done again. Nan no por wòrdu hasí mas. Make use of the opportunity. Tuma hasi uso di oportunidat. Because if it is past, Paso ora e pasa, you may be lost forever. bo por ta pèrdí pa semper. Too many of us live lives of missed Muchu opportunities. di nos ta biba bidanan di oportunidatnan pèrdí. The word of encouragement we could have given, Nos por a enkurashá un hende. the work we could have done for E Jesus, obra ku nos por a hasi pa Kristu. the person we could have led to Christ, E hende ku nos por a guia na Kristu. the right the direction our lives might have taken, E direkshon ku nos bida por a tuma. the words of appreciation we could have expressed E palabranan di apresio ku nos por a ekspresá. to our friends and family members and church members. Na nos amigunan, nos famia i nos miembronan di iglesia. There is a Japanese proverb which says, Tin un proverbio hapones ku ta bisa. Whatever you have to do tomorrow, do it today. Loke bo por hasi mañan, hasié awe. And whatever you have to do today, do it Anto now. loke bo tin pa hasi awe, hasié awor. And if you have not yet surrendered your life to Christ, Anto si bo no a someté bo bida na Kristu ainda, do it today. hasié awe. There's a time to surrender to Tin Jesus. un tempu pa someté na Hesus. And when it is past, Anto ora e pasa, you may never surrender again. por ta nunka lo bo someté mas. There are countless stories on that. Tin hopi historia tokante esaki. There are countless experiences about Tin that. hopi eksperensianan tokante esaki. Put Christ first. Pone Kristu promé. Serve Him. Sirbié. Because there's a time when you may not have the opportunity to do so Pasobra tin again. un tempu ku lo bo no tin oportunidat pa hasi esaki mas. So that's the story we learned from Judas. Esei ta e lès ku nos a siña di Hudas. What about Simon? Ke tal di Simon? Simon is, is an interesting Christian. Simon ta un um, kristian interesante. Simon is like some of us. Simon ta manera un par di nos. He was a mediocre Christian. E tabata un kristian mediokre. He would go so far and no further. E lo bai te aki i no mas leu. For Simon, it was enough that he invited Jesus to his house. Pa Simon tabata sufisiente ku el a invitá Hesus na su kas. He would not bother himself to extend the common courtesies that were expected of, a, of, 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 of him. E lo no kansa su mes di ekstendé kortesianan ku ta wòrdu rekerí di dje. He did not provide the customary kiss of greeting or the water for the feet of E Jesus. no a proveé e sunchi òf e awa ku tabata di kustumber pa Hesus. He didn't provide the oil. E no a proveé e zeta. Some persons who are asked to church in, to serve in church will give the bare minimum. Tin hende ku ora bo pidi nan pa sirbi den iglesia lo nan lo duna e mínimo. But notice that what Simon failed to do, God provided Mary to do Pero it. nota loke Simon no a hasi, Dios a proveé Maria pa hasié. If I refuse to do my part, Si mi ninga di hasi mi parti, God will get the work done, Dios lo laga e obra sigui bai, but I would miss my blessing. pero lo mi pèrdè mi bendishon. That's what we learn from Simon. Esei nos ta siña di Simon. And we want to close with Mary. I nos ke sera ku Maria. She's the example E ta e ehèmpel. of true response to the love of God. Di un respuesta berdadero na e yamada di Dios. Mary loved Jesus. Maria a stima Hesus. Her action tells us three things about love. Su akshon ta bisa nos tres kos di amor. Number one, Number un. love is extravagant. Amor ta ekstravagante. Number two, Number dos. love is humble. Amor ta humilde. Number three, Number tres. love is unself conscious. Amor no ta wak su mes. These brief qualities of love I want to share with you. E karakterístikanan aki di amor mi ke kompartí ku bo. Love is extravagant. Amor ta ekstravagante. William Barclay says, William Barclay a bisa. There is a recklessness in love Tin un like un kos ku bo no ta pensa promé ku bo hasi den amor. which refuses to calculate the cost. Ku no ta kalkulá e kosto. It gives its all, E ta duna tur kos. and its only regret is that there is not more, more to give. Anto e úniko duele ta ku no tin mas pa duna. Love is not satisfied until it has given the best. Amor no ta satisfecho te ora el a duna su mihó. If you truly love Jesus, Si bo stima Hesus di bèrdat, you, you will give him your all. lo bo dun'é bo tur kos. If you truly love Si bo Jesus, stima Hesus di bèrdat, you will surrender to him. lo bo someté na dje. If you truly love Si Jesus, di bèrdat bo ta stima Hesus, you will hold back nothing from him. lo bo no tene nada for di dje. If you truly love Si Jesus, bo stima Hesus di bèrdat, you will be a disciple of Jesus. lo bo ta un disipel di Hesus. Can I hear you say amen? Por tende bo bisa And by the way, I de echo, there is a difference between a disciple and a church member. tin un diferensia entre un disipel i un miembro di iglesia. There is a difference. Tin un diferensia. I learned this difference from one writer, Mi a siña e diferensia aki di un eskritor, Saunders. Saunders. He says, El a bisa, You know if you're a disciple by virtue of how you give your offering Bo sa ku bo ta un disipel di e manera ku bo ta duna ofrenda and how you give your tithe. i kon bo ta duna diesmo. He said, A disciple El a bisa un disipel asked this question ta hasi e pregunta aki. when he is returning his or her tithe. Ora e ta debolbé su diesmo. How much Kuantu of God's money will I keep for myself? di kuantu di Dios su sèn lo mi keda kuné pa mi mes? And he says the regular church member asks himself, Anto un miembro di iglesia ta puntra su mes, How much of my money will I give to God? Kuantu di mi sèn lo mi duna Dios? And he says the real test of whether or not you're a disciple Anto e ta bisa e berdadero prueba di si bo ta un disipel òf nò, is in your attitude to giving to God. ta den bo aktitut di duna na Dios. If you are a truly committed disciple, Si bo ta un disipel komprometé, you recognize that everything that you have belongs to God bo ta rekonosé ku tur kos ku bo tin ta pertenesé na Dios, and that you also belong to Him. anto bo tambe ta pertenesé na dje. Mary loved God. Maria a stima Dios. Love give of its best. Amor ta duna su mihó. Then the next point we learn about love E siguiente punto ku nos ta siña di amor, is that love is humble. amor ta humilde. It was a sign of honor Tabata un signo di un señal di honor to anoint a person's head. pa ungi un hende su kabes. In the Old Testament Den times, Tèstamènt Bieu, the heads of kings and, pri- and priests were anointed. e kabes di reinan i saserdotenan tabata ungi. But Mary felt herself unworthy Pero Maria no a sinti su mes digno to anoint the head of Jesus. pa ungi e kabes di Hesus. So she anointed the feet of Pues Jesus. el a ungi su pianan. Serve where you are. Sirbi kaminda bo ta. Give of your best to the Duna bo master. mihó na e maestro. Because love is humble. Paso amor ta humilde. She was willing E tabata dispuesto to give of her best. pa duna su mihó. On Mark chapter 14, verse 9 tells us Marko ver, kapítulo 14, versíkulo that 9 wherever this 2, gospel is preached, Ku kaminda ku e evangelio aki wòrdu prediká, what she had done loke el a hasi, will be mentioned of her. lo wòrdu menshoná di dje. Love is humble. Amor ta humilde. Because Mary humbled herself. Pa motibu ku Maria a humiá su mes. We are talking about her today. Nos ta papia di dje awe. Humbly serve wherever you God place you, Sirbi humilde kaminda ku Dios pone bo. and your reward is certain. Anto bo rekompensa lo ta sigur. Finally, Finalmente, love is unself-conscious. amor no ta pensa di su mes. And I want you to think about it. I mi ke bo pensa tokante esaki. Love is unself-conscious. Amor no ta pensa riba su mes. She let down her hair in public. El a laga su kabei abou den públiko. In those days, it was the sign of an immoral woman, Den e dianan ei tabata un señal di un muhé inmoral, but she could not care less pero e no tabatin kunes. because she was serving her God. Pasobra e tabata sirbiendo su Dios. When you are praising God, Ora bo ta alabá Dios, when you are serving ora God, bo ta sirbi Dios, don't look around you as to who is watching. no wak rònt na ken ta wak bo. Don't look around you as to who is saying what. No wak rònt na ken ta bisa kiko. Give God your best. Duna Dios bo mihó. Keep your eyes on Jesus. Fiha bo bista riba Hesus. She ignored the criticism of Judas El a ignorá e krítika di Hudas and the others i e otronan, because she was serving her God. pasobra e tabata sirbiendo su Dios. Many people are very self conscious Hopi hende ta pensa hopi about serving Christ di sirbi Kristu and working for Him. anto traha p'e. They are always saying, What will the pastor say? Semper nan ta punta kiko pastor lo bisa, What will the church say? kiko iglesia lo bisa, What will the deacon say? kiko e diákono lo bisa. There are some persons who are very conscious about giving their hearts to Christ. Tin hende ta pensa hopi di duna nan kurason na Kristu. What will my pastor say? Kiko mi pastor lo bisa? What will my family say? Kiko mi famia lo bisa? You cannot serve God and mammon. Bo no por sirbi Dios i Mamon. You cannot serve God and please your fellow men. Bo no por sirbi Dios i agradá hende. Keep your eyes fixed on serving Tene God. bo bida fihá riba sirbi Dios. Keep your eyes fixed on worshiping God. Tene bo bista fihá riba alabá Dios. And He will bless you. I E lo bendishoná bo. And He will honor you. I E lo honra bo. And you will be tremendously blessed. Can I hear E you lo say amen? bendishoná bo tremendamente. So give him your all. Pues dun'é bo tur kos. Place your hand in His. Pone bo man den esun di dje. Place your life in His hand. Pone bo bida den su man. Don't be concerned about what other people say. No preokupá pa loke otro hende lo bisa. Just make sure God is pleased with you. Sòru ku Dios ta agradá ku bo. And today is your day I awe ta bo dia. to make sure that God is pleased with you. Pa sòru ku bo ta agradá Dios. Mary loved Jesus so much Maria a stima Hesus asina tantu so that she was not concerned about what the critics were saying. ku e no a preokupá pa loke hende tabata kritiká. And I always remember this. I semper mi ta kòrda esaki. Anytime you break your alabaster box of ointment, Kualke ora bo kibra bo butishi di alabaster, you will always have critics. semper lo tin hende ta kritiká. But God will be pleased with you. Pero lo bo agradá Dios. Break it anyway Kibr'é tòg and serve God. i sirbi Dios. Let us be like Mary, Laga nos ta manera Maria, not like Judas, no manera Hudas, not like Simon. no manera Simon. Let us be like Mary Laga nos ta manera Maria and give him your all. i dun'é nos tur kos. Give Jesus your best. Duna Hesus bo mihó. Give him your life. Dun'é bo bida. God deserves your best. Dios ta meresé bo mihó. God gave the best Dios a duna e mihó for your salvation. pa bo salbashon. Give him the best. Dun'é e mihó. He searched through the corners of the universe El a buska den hukinan di universo and all of heaven, i henter shelu. and he gave the best he could find Anto el a duna e mihó ku e por a haña. in the person of his son Jesus Christ. Den persona di su Yu Kristu Hesus. Yes, God deserves our praise. Sí, Dios meresé nos alabansa. Angels bow in reverence and worship Angelnan ta hinka rudia den reverensia i adorashon. night and day in the presence of the awesome God. Dia i nochi den presensia di Dios maravioso. And he asks us I e ta puntra nos. to serve him, Pa sirbié. to surrender to him, Pa someté na dje. to walk with him in the path of righteousness. Pa kana kuné den kaminda di hustisia. The question comes to us E pregunta ta bin na nos. what is your answer to him? Kiko ta bo kontesta na dje? My closing text, E teksto pa konkluí. as Brother Mitchell comes to sing, Miéntras Brother Mitchell ta bin kanta. is taken from Romans chapter 12 Nos ta hañ'é den Romanonan kapítulo 12 and verse 1. i versíkulo 1. It says, I beseech you, therefore, brethren, E ta bisa mi ta roga bo rumannan by the mercies of God, pa miserikòrdia di Dios that you present your bodies a living sacrifice, pa presentá boso kurpanan komo sakrifisio nan bibu holy and acceptable to i God, santu i aseptabel pa Dios, which is your reasonable service. kua ta boso servisio spiritual di adorashon. God says, Give me your all. Dios ta bisa duna mi bo tur kos. I gave my best for you. Mi a duna mi mihó pa bo. And the question comes to us today I e pregunta ta bin pa nos awe. what is your answer to Him? Kiko ta bo kontesta na dje? As we prepare to go in the baptismal service today, Miéntras nos ta bai den servisio di boutismo awe. there might be somebody who is here, Por tin un hende ku ta akinan. not yet committed to Christ, Ku no a komprometé na Kristu. not yet baptized. Ku no a boutisá ainda. Jesus Christ is speaking to you. Hesus ta papiando na bo. I'm going to ask each of you today do not leave Mi ta bai pidi boso tur awe no bai. because God brought you here for a purpose Paso Dios a trese bo akinan pa un propósito. and He wants you to surrender to Him. I e ke pa bo someté na dje. In a little while, I'm going to ask our president to offer a special prayer. Un bèk mi ta bai pidi presidente hasi un orashon spesial. But just before he prays, Pero promé ku e resa, I want to ask Brother Mitchell to sing a special mi song. ke pidi Brother Mitchell kanta un kantika spesial. And I pray that your heart will be I mi ta blessed. resa ku bo kurason lo ta bendishoná. Room grew still as she made her way to Jesus. She stumbled to the pain that make her blind. She felt such pain. Some folks spoke in anger. Some folks whispered, There's no place here for her kind. Still on she came to the tears that flush her face, till at last she knelt before his feet. And though she spoke no words, everything she said was heard as she poured it all for her master from her box of alabaster. And I come to pour my praise on him like oil from Mary's alabaster box. Don't be angry if I wash his feet with my tears and I dry them with my hair. You weren't there the night he found me. You did not feel what I felt when he wrapped his loving arms around me. And you don't know the cost of the oil in my alabaster box. I can't forget the way life used to be. I was a prisoner to the thing that had me blind. And I spent my days pouring my life without measure into a little treasure box I thought I'd find. Until the day when Jesus came to me and healed my soul with the wonder of his touch. So now I'm giving back to him all the praise he's worthy of. I've been forgiven, and that's why I love him so much. And I come to pour my praise on him like oil from Mary's alabaster box. Don't be angry if I wash his feet with my tears and I dry them with my hair, my hair. You weren't there the night Jesus found me. You did not feel what I feel when he put his loving arms around me. And you don't know the cost of the oil. Oh, you don't know the cost of my praise. You don't know the cost of the oil in my alabaster box. Let the church say, amen. Laga iglesia bisa amen. You don't know the cost. Bo no sa e preis. In putting it all together, Den pone tur kos huntu. Mary Maria, was dragged before Jesus, Maria a wòrdu lastrá dilanti Hesus. according to St. John chapter 8. Segun Juan kapítulo 8, Jesus forgave her. Hesus a pordon'é. Her life was cleansed. Su bida a wòrdu limpiá. And uh, because they wanted to stone her, I pa motibu ku nan kier a she piedr'é, recognized that Jesus was the one who saved el her. a rekonosé ku Hesus tabata esun ku a salb'é. And she went out and made a commitment. Anto el a bai i el a komprometé. She worked for one year, El a traha pa un aña. saved up her earnings, El a spar loke el a gana. and was determined that she must find a way to express her gratitude Anto el a determiná di haña un lugá pa un manera pa ekspresá su gratitut for, to Jesus. na Hesus. And this was her ideal time, Anto esaki tabata e tempu her ideal. opportune time. Su tempu The oportuno. man who saved her, E hòmber ku a salb'é. she was determined to give him a special gift. E tabata determiná di dun'é un regalo spesial. And in so doing, Anto dor di esei, she anointed the feet of Jesus el a ungi e pianan di in Hesus preparation for his burial. den preparashon pa su deramentu. What an oh, great story, Kiko un historia grandi, a powerful un story. historia poderoso. Has Jesus done anything for you? Hesus a hasi algu pa abo? If Jesus has done something for you, you want to praise him. Si Hesus a hasi algu pa abo, bo ke alab'é. If Jesus has done something for you, for you this morning, you want to stand up. Si Stand up and Hesus let the a hasi world algu know. pa abo, lo bo ke lanta para. If he has done anything for you, Si el a hasi algu pa abo. if he has done anything for you, Si el stand a up hasi algu pa abo, lanta para. and let the world know I laga mundu sa that you love him ku bo stim'é and you want to serve i him. bo ke sirbié. Can I hear you say amen? Por tende mi bisa amèn? Can I hear you say praise the Lord? Por tende mi bisa alabá Señor? And give those of you who have given your hearts to him already, Esnan ku a duna nan bida na dje kaba, give him of your best in service. dun'é mihó den sirbishi. Give him of your best, he deserves it Dun'é bo mihó, e ta meresé. because he gave his best for you. Pasobra el a duna su mihó pa bo. Be like Mary. Ta manera Maria. Give him the very best. Dun'é e mihó. And if you have not yet given your heart to I Christ, si ainda bo no a duna bo kurason na Kristu, or if you once walked with him and you have strayed, òf si bo a kana kuné i despues bo a bandoná e kaminda, he's calling you e today ta yamando bo awe to place your hands in his. pa pone bo man den esun di dje. I want to thank God Mi ke yama Dios danki for the persons who decided to be baptized pa today. hendenan ku a disidí di boutisá awe. I'm going to invite the person for baptism to come. The person for baptism, Mi ta bai come. invitá hendenan pa boutismo pa bin dilanti. Come right down. Bin dilanti. Let the church say amen. Laga iglesia bisa amèn. The persons for baptism, come Hendenan right ku ta down. bai boutisá, Come right down. bin dilanti. God bless you. Dios bendishoná bo. God bless you. God bless you. God bless you. Dios bendishoná bo. God bless you. God bless you. Let the church say amen. Laga iglesia bisa amèn. And then I want to make another call. I mi ke hasi un otro yamada. I want to invite down to this altar Mi ke invitá na e altar all those who have not yet given their heart to Christ in baptism. tur God bless you, esnan my ku brother. ainda no a duna nan kurason na Dios den God boutismo. bless you. Come down. Dios bendishoná bo. Every person who is in this church, Tur hende ku ta den e iglesia aki not yet baptized, ku ainda no a boutisá, I want to pray for you. mi ke resa pa bo. Our president is here. I'm going to Nos ask him to come presidente and ta pray. akinan, mi ta yam'é pa e Come bini right hasi orashon. down. Come right down. If you're not a baptized Christian, come Si down bo no and ta give un your heart to kristian Jesus boutisá, today. bini awe na Hesus. Is there one more? Come Tin un down. mas. Come. Come. Not yet a baptized Christian. Ainda no ta un kristian boutisá. Walk down to this altar Kana bini na e altar. and let us pray together. I laga nos resa huntu. Jesus has done so much for you. Hesus a hasi asina tantu pa bo. He wants to save you. E ke salba bo. Won't you come? Lo bo bin? Come, my brother. Bin mi ruman. Come, my sister. Bin mi ruman. Won't you come? Is there one more today? Tin un mas awe? You, just come and give your heart to Jesus Bin i duna bo kurason na Hesus. and put your life in His I hand. pone bo bida den su man. The ushers have some special card. E usher tin un karchi spesial. I just want to write up, we just want to get some information because we're going to be praying for you. Pa un par di informashon pa nos And resa they will be pa bo. taking the information from you. I nan lo tuma e informashon di bo. There are some other individuals not yet baptized. Tin Come otro down to this persona ainda altar no a boutisá. Bin and na place your altar. hand in the hand of I Jesus. pone bo man den man di Hesus. God bless you, young and old. Dios bendishoná bo. He's calling you. Hesus ta yama bo. Some of you might have come to the altar in the night. Tin hende a bin altar den anochi. He's calling you again. Hesus ta yamando bo atrobe. Won't you give Jesus your heart? Lo bo duna Hesus bo kurason. He loves you. E stima bo. He cares about you. E ta care pa bo. Is there one more to walk down today? Un hende mas pa kana bin awe. Is there a young person? Tin un hóben. Is there an older person? Tin un hende mas bieu. You want to place your hand in Jesus' hand? Bo ke pone bo man den Hesus su man. Walk down to this altar. Kana bini na e altar. Don't let anything keep you back. No laga nada stroba bo. Let the world know that you love Jesus. Laga mundu sa ku bo Is, stima is there Hesus. one more? Tin un hende mas. Is there one more? Tin un hende mas. We are waiting just for one more. Nos ta wardando pa un The mas. Spirit of God is speaking to you. E Spiritu di Dios ta papiando ku bo. You hear that still small voice. Bo ta tende e stèm chikitu. My son, Mi yu. my daughter, Mi yu muhé. give me your heart, Duna mi bo kurason. and I will give you my Father's I lo kingdom. mi duna bo e reino di mi tata. Is there one more to come Tin today? un mas pa bini awe. You are not ashamed. Bo no tin bèrgwensa. Walk out of your seat. Kana bini. You hear the Spirit speaking. Bo ta tende Spiritu ta papia. Give him your heart. Dun'é bo kurason. Don't be afraid. No tin miedu. Don't be ashamed. No tin bèrgwensa. Christ will bless you. Kristu lo bendishoná bo. Is there one more? Tin un mas. Is there one more? As our president prepares to pray, is Tin there un one mas. more? Is there one more? Is there one more? Is there one more? Pastor. Señor, awe mainta nos ta gradisí Bo pa e evangelio. Nos ta gradisí Bo, Señor, pa e bon notisia di salbashon. Nos ta gradisí Bo pa laga nos sa ku no opstante e echo ku nos ta pekadornan ku a hasi fayo i ku ta hasiendo fayo, abo ta stima nos i Bo ta yama nos pa restourá i duna nos viktoria. Señor, ni den e wildest dream di Maria. El a pensa ku na momentu ku e ke bini na Hesus, Beibel lo inmortalisá e nòmber di un pekadora pa semper. Lo e bai den Skritura i den istoria komo un muhé kombertí ku a stima Hesus i ku na momentu di resurekshon e ta mira Hesus promé. O Eterno Señor, tin hende meimei di nos ku no sa kiko Dios ta kapas di hasi ku un pekador. Nan no sa ki ta warda nan ora ku nan aseptá Hesus komo nan Salbador personal. P'esei nos ta roga bo pa tur esnan ku a respondé na e yamá, ku a bin na bo pianan awe behinda i a entregá nan bida i ke entregá nan bida na bo, pa bo kambia, pa bo transformá nan, pa bo bendishoná nan den tur forma, hasi nan un ehèmpel digno di wòrdu di wòrdu sigui. I Eterno Señor, bendishoná nan di manera inesperá manera bo a hasi ku Maria. Eterno Dios, bendishoná esnan ku ainda tin inseguridat i temor, esnan ku ainda kisas ta wak kiko otronan ta pensa i bisa. Eterno Señor, liberá nan di tur opstákulo i laga nan entregá nan kurason na Bo i den manera aki segurá inmortalidat i eternidat. Bendicioná nan, Señor. Kita tur temor, kita tur obstáculo for di nan caminda, i permití cu nan por entregá nan tambe nan curason na Bo. Eterno Dios, i awor, esnan di nos cu a bin ta gozando, esnan di nos cu a bin ta canan, oh Dios, fortalecé nos rudianan pa sigui den Bo caminda. Nos ta mira padilanti riba e dia glorioso Ku ku trompètnan di Dios i bos di arkangel lo bo bin den e nubianan di shelu ku gran poder i gloria, i lo bo habri e shelunan kompletu, i tur nos stimánan ku a bai nos dilanti lo resusitá riba e dia glorioso ei, i nos lo kore drenta den bo brasanan di salbashon. O Eterno Dios, sostené nos i tene nos den e iglesia aki. Renová nos ánimo i nos fe segun nos ta kana. I segun nos ta militá i ta kana den iglesia, yuda nos trese otronan tambe na e evangelio glorioso aki. O Dios, e gran klousura di e historia di e mundu aki ta na man. Hala den bo yunan n'e momentunan aki. Toka kurason durante di e siman aki i trese manera Beibel ta bisa na bo iglesia tur esnan ku mester wòrdu salbá. Bendishoná nos, konsagrá, apartá nos pa ta di bo, pasobra nos ke ta di bo solamente. Bendishoná Pastor Smith di manera speshal. Ku bo angelnan por ungi su lepnan. Ku bo Spiritu Santu por fluister den su oido ki bisa pa yega na nos kada un su kurason. Ku nos kasonan por wòrdu presentá na dje pa atraves di Skritura, Señor, nos skucha Bo Palabra i haña solushon. O Dios, bendishoná Iglesia di Mundu Nobo di manera speshal den e último siman di kampaña aki. Nos ta pidi den e nòmber glorioso, den e nòmber úniko di nos Señor Jesucristo. Amen. Amen. Thank you so much. And we make sure that those of you who came that we have a cards, we're going to be praying for you. Sòru ku nos e karchi esnan ku a bini pa nos resa pa boso. And Pues e votonan you may be seated. boutismal. Please Boso be por tuma seated. asiento. We don't want you to leave. Spend the time with us. Nos no e ba boso bai, keda ku nos. We are going to go into the baptism at this time. Nos a bai den boutismo na e momentunan aki. All right. And so Elder Maduro will do the baptismal vows for those who will be going through. Señor Maduro lo hasi e bo votonan boutismal. Nos tabata huntu ku otro, no ta bèrdat? Pero awe ta Sabat Santu di Señor. I nos ta bai kanta e promé kantika ku ta bisa, Rekordá e Sabat pa Dios bendishoná. Tres ochenta i ocho. 388. Aló? Recorda e Sabat pa Dios bendiciona y antes di tur dia miho den tur siman. Descanso, goso divino den dje nos ta haña. Su santu lus ta bria rònt tera i laman. Bon bini, o bini, o Sabat bendishoná. Bon bini, o bini, o Sabat di Señor. Warda e Sabat santu i alabá Señor, ku a bisa su disipel, Kana manera mi. I si nos sigui ketu, nos Salbador awor L'e duna nos di bebe aya dje fuente dushi. Bon bini, o bini, o Sabat bendishoná. Bon bini, o bini, o Sabat di Señor. Dia tur sagrado, su oranan precioso, nos lo pasa cantando canticanan di Hesus. O Salbador divino, ki bon bo ta pa nos! Bo promesa precioso ta yena nos cu luz. Bon bini, o bini, o Sabat bendiciona. Bon bini, o bini, o Sabat di Señor. Nos ta sigui ku e maravia di tur. Ta un maravia ku abo ta aki awe meinta i ami tambe. Anto e maravia ku Dios stima abo i e stima ami. Kantika shete sinku. Maravia t'e bahada di solo. Ta un maravia ku Dios ta stima abo i ami? Ta p'esei nos ta bai sigui kanta kantika shen. Grandi ta bo fieldat. Dios su fieldat ta grandi pa bo i pa mi. Number 100. Grandi ta bo fieldat, o Dios mi Tata, no tin niun sombra di bira ku bo. Bo kompashon no ta kambia ni faya, bo tabata i semper lo keda. Grandi ta bo fieldat. Grandi ta bo fieldat. Grandi ta bo fieldat. Grandi ta bo fieldat. Kada mainta ku grandi bo amor. Tur loke mi mester bo man ta proveé. Grandi ta bo fieldat, Señor, pa mi. Zomer i wenter i temp'i kosecha, solo i luna i streanan tur, úniko naturalesa pa bisa. Grandi ta bo fieldat, Tata di amor. Grandi ta bo fieldat, grandi ta bo fieldat, kada mainta ku grandi bo amor. Tur loke mi mester bo man ta proveé. Grandi ta bo fieldat, Señor, pa mi. Pordon i pas ku lo dura pa semper. Ku bo presensia nos tur ta guia. Forsa pa awe i mañan tur speransa. Bo bendishon semper pa nos tur ta. Grandi ta bo fieldat. Grandi ta bo fieldat, grandi ta bo fieldat. Kada mainta ku grandi bo amor. Tur loke mi mester bo man ta proveé. Grandi ta bo fieldat, Señor, pa mi. Nos lo kanta e momento aki 4, 6, 9. I momento ku nos kanta e kantika aki, drei wak esun band'i bo. Oh, ki komunion, oh, ki bendishon, tin den brasa di nos Salbador. Amen. Oh, ki komunion, oh, ki bendishon, tin den brasa di mi Salbador. Den e brasa di mi Salbador, Salba sigur, Den e brasa di mi Redentor. No por tin eror, no por tin temor, Kanando huntu ku e Salbador. No tin strobashon, ma gran bendishon, Den e brasa di mi Redentor. Salba sigur, Den e brasa di mi Salbador. Salba sigur, Den e brasa di mi Redentor. Un por tin un brasa mas dushi ku nos por ta den, ku ta brasa di nos Salbador. Pa nos por kontinuá awe mahinta i habri nos Sabat Skol, nos lo kanta kantika tres, seis, nuebe. Ora mi duna e señal, nos tur ta lanta huntu pa kanta e kantika aki. Tres, seis, nuebe. Planta tur mahinta, tur bo bon simia. Laga nos lanta para por fabor. Planta tur mainta, tur bo bon simia, planta e bèrdatnan pa bo haña nan. Ora di kosecha lo bo ta kontentu, pa nos tur bai huntu den eternidat. Trese frutanan, trese frutanan, pa nos tur bai huntu den eternidat. Trese frutanan, trese frutanan, pa nos tur bai huntu den eternidat. Planta den sekura, planta den yobida, ai no tene miedu pa e bestianan. Tempu di kosecha lo bo haña fruta, pa nos tur bai huntu den eternidat. Trese frutanan, trese frutanan, pa nos tur bai huntu den eternidat. Trese frutanan, trese frutanan, pa nos tur bai huntu den eternidat. Sali bai ku yanto, sembra p'e Maestro, no spanta pa bientu ni pa invierno. Ora ku kosecha i trabou a kaba, lo nos ta kontentu den eternidat. Trese frutanan, trese frutanan, pa nos tur bai huntu den eternidat. Trese frutanan, trese frutanan, pa nos tur bai huntu den eternidat. Danki di a partisipá awe mahinta. Duna un bon dia y un feliz Sabat na cada un di nos presente. No, iglesia. Let me translate. I would like to extend a warm welcome, a happy Sabbath to each and everyone present. Okay, that's better. Rumannan, awor ta mas mihó. Bon bini. Kon nos a pasa durante siman ku nos por yega na kas di Señor pa nos sinti nos relahá di tur problema, di tur trabou. Un bia mas bon bini. Okay, I hope we had a good week. We did had a wonderful time and then I'm happy to welcome you in the house of the Lord. Es momento ku nos ta ban den nos lektura bíblika, nos ta rudiá pa un palabra di orashon. At this moment we will go into our scripture reading and follow up we will go into prayer. Our scripture reading. Nos ta nos den Deuteronomio 7, 9. Deuteronomy 7, 7, 9. verse 9. You can follow it in your Bible. Brethren, let us please stand. E ta bisa, P'esei sabi ku Señor bo Dios, E ta Dios, E ta fiel, kende ta warda su aliansa i su miserikòrdia pa ku esnan ku ta stim'é i ta warda su mandamentunan te na e di mil generashon. Amèn. Laga nos hinka rudia pa un palabra di orashon. Let us please kneel for a word of prayer. Nos ta resa, Nos Tata ku ta na sielu, bo nòmber sea santifiká. Señor Dios, Tata di amor, nos yama bo danki, Tata, kon bo a lanta nos for di nos kama. Danki tambe, Tata, ku bo a trese nos akinan sano i salvo. Yuda esnan ku ta na kaminda tambe, Tata, pa nan tambe por yega sano i salvo i tuma parti den bo programa. Tata, mi ta pidi bo tambe, esnan ku ta malu, pasa man korektivo rònt di nan i sana nan, Señor Dios. Sugun abo su boluntat, pa otro bia nan tambe por tei, Tata. Tata mi ta pidi bo tambe bendiciona e programa cu tin awor aki tambe Sabat School tambe Tata keda cu nos awor aki nos ta pidi den dushi nomber di Cristo nos Señor Jesus Amen. Awe meinta nos titulo ta di awe meinta den inversion ta negosha cu puito y cu palonan di fruta. Okay, our topic for this morning is about investment and it, it's talking about uh, with um, Negosha cu puito. Okay, dealing with the little um, chicken, how you call them? The little chickens. Anto cu palonan di fruta. And trees of fruits. Ok, pero mi ta bay splica kico ta nifica inversion anto con nos por bira un parti cu socio cu Dios. Okay, but first I will explain about investment and how we can become partner with God. E ta bisa inversion ta pa bo pone un suma di placa, sea luna of den siman of tur dia un banda. Okay, investment is to put aside a sum of money. You can put it daily, you can put it weekly or monthly. Ta nesesario pa otronan konosé e mishon di salbashon. It is very important for others to understand the mission of salvation. E sèn ta nesesario pa yuda organisá programanan pa avansá evangelismo. And this money is very important so we can use it to to bring forth the gospel and have programs to carry forth the gospel. Ok. Tin diferente variacion di proyectonan. We can have all kind, all type of projects. Inversion personal. You can have your personal project. Cu bo por purba. You can try by your own. Bo por spaar pa cosnan di necesario. You can also save for necessary things. Of duna servicio na personanan. But you also give your, can give your service to someone else. E ta splica nos cu no ta nos cu ta miembro so por participa. It tells us not only members can participate in investment. Y e no ta mara na edad. And it is not tied to ages. No tin excuus pa no tin un proyecto pa inverti. We have no excuse this morning for not having a project to to invest. Sabi di no konfia den bo mes forsa. Know that you should not trust in your own strength. Pone bo konfiansa den Señor. But put your your trust in the Lord. Pa bo tin sufisiensia propia. So you can have proper sustain. Traha riba un relashon fuerte pa konfia Dios. Let us build on a strong relationship to trust in God. Ora bo tin un pakto den e proyekto kuné, resa tur dia i bo fe lo krese. When you have a pact with God on a certain project, pray daily and your faith will increase. No ku bo fe so ta krese, rumannan, bo ta mira milagernan sosodé. Not only your faith will increase, but you will see miracles happening. Pasobra invershon no ta djis un ofrenda, esta un milager. Because investment is not only an offering or a miracle. Bo ta duna Dios e ganashi. Because you also give away to God the profit. E ta duna fondo pa su mishon atraves di bo proyekto. And in this way the mission gets funds so the mission can continue through these projects. E ta multiplá bo invershon kada bes mas i mas. And God will multiply your investment Purb'é even ku more. algu grandi. Let us try the Lord and something hap- something big will happen. Ekspektivamente lo bo lo bo ta spera semper e lo obra. Pa Dios tur kos ta posibel. Okay, you will always hope because you know that for God everything is possible. E por habri bentananan i krea oportunidatnan segun loke bo ta spera. God can open windows and create opportunities as you wish for. Invershon ta e oportunidat pa pone bo fe den akshon. Through investment you can put your faith into action. Aki ratu mi ta duna un testimonio kon nos ta pone nos fe den akshon. Later on the sister will give a testimony how you can put your faith into action. Ninga bo mes. Deny yourself. Di kosnan ku bo ke i ku bo no tin mester di dje. Of pleasures that you have, of things that you do not necessarily E ta need. duna un ehèmpel, komementu, bistimentu, So. bebementu, kome kos ku no ta saludabel. It can be food, it can be all type of clothing, of things that are not healthy, stuff that you don't really need. Kòrda, kòrda ku nos kurpa ta tèmpel di Spiritu Let us Santu. remember that our bo- body is the temple of the Holy Spirit. Traha plan. Make plans. Esaki ta esaki ta e promé lugá. The first place is start with making plans. Skohe un proyekto. Choose a project. Traha duru pa asina bo tin éksito i mira e bendishonnan di Dios. Work diligently hard so you can have success and you can see the blessings of God. Purba, lo bo keda asombrá di mira kon e ta obra. Try God and you will be astonished to see how He will work. Mi ta disi no un ehèmpel. She will give just a short Mama example. mei ku un tempu ku mi ta bai iglesia na Buena Vista. When she was going to the Buena Vista Ora ta church. temporada di investment. During the time of investment. Djarason nos tin investment sabat mainta pero djarason anochi. On on Wednesday night. Rumannan ta bini ku mespel, makaprein, Okay. mango enzovoort. Testimonionan ta wòrdu. On Wednesday night, the, uh, the brethren used to bring all kind of fruit like mispel, macapride, I don't know how to translate that, but they will bring their fruits and they will give testimonies Esei ta lokual ku nan a invertí of all pa they have Señor. invested for the Lord. Rumannan, laga nos revisá nos mes. Let us check ourselves. Nos ta bibando den último tempunan. We know we are living in the last days. Nos sa nos krekechenan. We know all our issues. Nos sa nos deseonan pa nos yunan. We know the, the Nos heartfelt nietonan. desires that we have for our children, our grandchildren. E kos di mas dushi ta puntra Señor kiko bo ke pa bo invertí na dje. But the best thing is to ask the Lord what He would like you to invest in. Mi ta bai konta un historia di un hermana ku a muri tres aña pasá. I will share a story about a sister who, di- who passed away three years ago. E tabata un misionero. She was a missionary. E tabata tin un boerderij. She had like a farm. E tabata tin su kriamentu di puyito ku galiña. So she had her chickens, the little chickens, how you call Anto them. e tabatin un parti ku el a apartá ku e tabata planta. So she set aside a part where she was was doing the farming, Segun ku e planting. ta, segun ku e ta kultivá su puyitonan. While she was doing her business with the chicken, Anto e ta etc. pone dos di muha, dos di e mihó puyitonan pa Señor. She was always put she was putting aside to her best for the Lord. Anto ora ku e tabata piki su frutanan. And when she was um, counting her fruits, bringing in her fruits, E ta pone esnan parti mas mihó pa she Señor. was putting the best of her fruits for the Lord. Pero Señor tin mil manera di obra den hende, mi rumannan. But God has thousands of ways to, to, to work on our E behalf. señora aki no por konta. She, she couldn't count. E señora tin tekstonan di Beibel ku e ta bisa for di su kabes. But she had um, verse of the Bible which she used to say by heart, memorize. Kantikanan di himnario ku sa for di su kabes. Church hymnals that she used to sing by heart. Segun ku e puyitonan tabata krese. As these little chickens they were growing, E tabata apartá su puyitonan. She was putting aside. Yes, no worry. I didn't know the names. So. E tabata apartá. She was putting aside. E tabata apartá e puyitonan. These chicks. Anto e ta. Bende esnan mas mihó. And she was selling the ones, the best good looking ones. E palu di frutanan tambe ta hasi mesun And kos. also the same with the trees of fruit. Historia ta konta nos ku ora bo mira e plantashon di e palu di frutanan. And history was saying that when you see the plantation Ta of hopi the fruit mas trees, bunita. fruits, there was so much nicer Ku e palunan ku a ku e no a a than those dediká na that they, she Señor. did not dedicate to the Lord. Anto e puyitunan. Also with the chicks. Segun ku nan ta bira grandi. As they were growing. Mas bende e tabata haña pa She nan. had a lot more sale Dor on di them. ku ta tin problema pa konta. As she had problem with counting. E tabata duna un hende e envelop ku tur e sènnan. She was giving to someone all her save the money that she earned. P'e hiba iglesia. So they can she can bring it to the church. Asina tabata bida di e ruman aki. So she used to spend her day. Ku Dios a bendishon'é That den e God parti bless her aki. richly. Richly. Awor mi ta bai konta mi rumannan un parti kon nos ta ehersé fe. Okay, I will tell you in short how we can um, exercise our faith. Um, e ta un tiki gevoelig, pero mi ta mi ta It's a little purba na bit papia delicate, tòg. but I will. Um, promé di yanüari 88, mi ta biba na Hulanda. On the 1st of January 88, I was living in Holland. Laga mi kuminsá asina aki. 86, mi a biba na Hulanda, mi a kana kasi dos aña ku nos Adventistanan. Okay, 86, I was living in the Netherlands and I was spending time with the Anto, Adventists. mi mama tabata malu, mi a disidí di bin Kòrsou pa mi boutisá. Okay, my mother uh, was ill and I decided to come to Curaçao so I could get baptized. Rumannan, promé di yanüari 88 mi a boutisá. On the 1st of January 88, I was baptized. Hopi kontentu, I was rumannan, very happy, konta of tur course. hende di Hesus. I Nos mester sa kon e sintimentu I was di telling kada ora bo everybody about boutisá. Jesus. You know how it is when you're newly baptized. Um, warda un ratu. Mi sorpresa di mas grandi tabata despues di dos siman. To my surprise, after 2 weeks, Mi mama a fayesé. My mother passed away. Mi a bisa, Señor, mi no a pidi bo e kos ei. So I was telling the Lord, I didn't ask you for this. Mi a pidi bo mustra mi ki bo tin. I told you to show me what you have. Pa mi. To show you what you have in store for me. Esei tabata loke ke tabata tin pa mi anto. Yeah, what were your plans for me? Yes. Anto, loke tabata pasa, nos a tin un grupo ku nos a hür un buurthuis, nos ta bai tene un kampaña. So we rented a Un buurtcentrum. buurthuis. Buurtcentrum. A centrum, community center, that's the word, so we can keep a crusade, yes? Varios ruman a aserká mi. So various brethren approached me. Mi no tabata mi mes, rumannan. So at that time, I was not feeling myself. I Mi di was ku nan, no hinka mi den nada, paso mi no ke tin nada, mi ta rabiá ku Dios. So I was telling them, do not include me in any part of the program because I'm angry with the Lord. Rumannan, Brethren, mi yu hòmber tatin 13 aña. My son was 13 years old. Tin un hende por pone Kolosensen 3, 23 pa mi? As the sister asked, Colosenses, but they are in English. Kolosensen Chapter 3, 3, 23. verse 23. Chapter 3, verse 23. Okay. E ta bisa tur loke boso hasi, hasi boso trabou di kurason komo pa Señor i pa i no pa hende. Hasi pa Señor i no pa hende. Mi yu hòmber a bisa mi kos ei tres bia. And my son told me this verse three times. Simannan ku nos tin orashon pa kampaña, a bai bati invitashon. So on the weeks that we were preparing for praying for the crusade, we went to share priority invitations. M'a bai riba mark. Okay, continue. Anto m'a parti mi invitashon, m'a haña kuater hende pa bin kampaña, nan no tin vervoer. Okay, she also went ahead to share this invitation and she gave it to four person, but they had no transportation to come. Sin pensa dos bia mi di ku nan mi ta bin buska bosnan tur e dos simannan. Okay, she didn't even think about it, but and she just decided that she will go and pick them up to carry them to the crusade all these 2 weeks. Rumannan durante e dos simannan. During those 2 weeks, 4 dia promé ku kampaña kaba. 4 days before the crusade would be finished, Mi outo ta riba empty. So my car was on empty, so I had no gas. Mi no ta hende ku ta gusta pidi kos fásil. And I'm not the type of person who would go and ask someone for a favor. M'a drenta den mi outo, m'a baha mi kabes, mi di, Señor, abo sea e gasolin, pasobra mi no tin moda di pone gasolin. So I went into my car and I prayed to the Lord. I said, Lord, you be the gas because I do not have money for the gas. Mi ora ta bai laga mi. Okay. Rumannan, kampaña a kaba, m'a bai ku e kuater hendenan riba empty te ora kampaña a kaba. Okay, the Lord. So the I went those 4 days on a, with the car picking them up to the crusade on a empty. Un brother ta na misa, un hermana ta pidié, aki na Kòrsou, brother, bo por hiba mi Jandoret? There's a brother in the church asking if somebody can carry him to Jandoret. E di ku hermana, mi no tin gasolin. He said, I don't have gas. Mi di ku brother, purba Dios, pasobra m'a kore 4 dia riba empty bai kampaña. So I told the brother, try the Lord because I was going 4 days on the empty to the crusade. Ruman, esei ta ora nos ta konfia i nos tin fe. That is when we are trusting and we have faith in Jesus Christ. Pone nos fe den Jesus. Aña pasá nos tabatin un serada di kampaña. Put our faith in the Lord. Di investment. Last year we had at the close of the investment. Nos tin hopi rumannan ku a duna testimonio. We had many brethren who gave their testimonies. Sintá aki ta puntra mi un par di siman pasá ki dia tin test investment. The sister was asking, when do we have investment? Mi ruman laga bo botin ku ta bira gordo na sèptèmber nos ta bai duna mas testimonio. Okay, just hold on to onto your funds. In September, we will give all these testimonies and we will have the moment to share. Dios. Let us try the Lord. Paso Trust Dios in the ta Lord. bon. Because the God is indeed good. Promé ku mi ora kaba. Before we close the program, Mi ta bai kanta un kantika. The sister will sing a song. Dikon mi a skohe pa sigui Jesus. Why she chose to serve, to follow Jesus. I will serve thee because I love thee. You have given life to me. I was nothing before you found me. You have given life to me. Heart edge, broken pieces, ruined life.